بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يسعدني أن أرحب بكم في اليوم الثاني من ملتقى صيانة الطرق بالتعاون مع جمعية هندسة الطرق والنقل لدول مجلس التعاون الخليجي وأمانة المنطقة الشرقية. إن هذا الملتقى يعد فرصة قيمة لتبادل الخبرات والمعارف بين الخبراء والمتخصصين في مجال صيانة البنية التحتية للطرق، ويأتي في وقت يشهد فيه قطاع النقل في المملكة تطوراً سريعاً مدعوماً برؤية 2030 التي تولي اهتماماً كبيراً بتطوير وتحسين شبكة الطرق والمواصلات في مختلف أنحاء المملكة. نبدأ برنامج اليوم في أول جلسة معرفية تحت عنوان تعزيز إدارة الطرق، نهج شامل لصيانة الرصف في المملكة العربية السعودية، يقدمها لنا الدكتور فواز الحربي، أستاذ مشارك بقسم الهندسة المدنية في جامعة القصيم. تفضل دكتور. شكرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أسعد الله صباحكم بكل خير. في البداية نشكر الجمعية على تنظيم مثل هذه الملتقيات التخصصية، وكذلك نشكر أمانة المنطقة الشرقية على هذا التنظيم، ويعطيكم العافية. في اليوم راح نتكلم عن بإذن الله طيب. اليوم راح نتكلم عن يعني sorry Dr. Lee, I will talk in Arabic because most of the people, so you can use a translator. اليوم راح أتكلم عن يعني الأشياء اللي لابد نأخذها في القطاع البلدي من ناحية إدارة الرصف وإدارة عملية أو إدارة الأصول الموجودة. تستثمر المملكة ممثلة في الوزارات المعنية استثمار أو مبالغ يعني عالية جدا في تنفيذ البنية التحتية، وأحد مكونات الأساسية للبنية التحتية ألا وهي الطرق. يوجد يعني تقريبا 75 ألف كيلومتر طولي، هذه فقط الطرق اللي تنفذها وزارة النقل والخدمات اللوجستية، ناهيك عن الطرق اللي داخل المدن. اليوم راح أتكلم عن حالة، بما أني من منطقة القصيم فمطلع على يعني الأرقام هناك. منطقة القصيم تقع يعني وسط تقريبا في وسط المملكة، يمر فيها طريقين أساسيين أو طريقين اللي هو 60 وال65 من الشمال إلى أو من الجنوب إلى الشمال ومن الشرق إلى الغرب، وهي طريقين رأسيين وتخدم الاقتصاد الوطني ولها إسهاماتها في القطاع اللوجستي في المملكة. منطقة القصيم نتكلم عن عدد سكان يعني أكثر من 1,500,000 على مساحة 58,000 كيلومتر مربع. طيب، الأمانة بما أن نتكلم كانتر سيتي رودز أو كطرق داخل المدينة أو داخل الأربن إيريا، مسؤولة تقريبا أو تدير ما يفوق عن 11,000 كيلومتر طولي كطرق داخلية داخل المدن، بالإضافة إلى أنه فعلا فيه طرق 1400 هذه مقترح إنشائها، وكذلك 5 سور. والطرق هذه أو كبنية تحتية 11,000 هذه تكلف يعني ميزانية في أعمال الصيانة. فلو أخذنا مثلا مدينة بريدة في عام 2023 عقود الصيانة بلغت 19 مليون ريال، بالإضافة إلى 2024 بلغت 60 مليون ريال. أخذنا مثلا محافظة البداية وهي محافظة صغيرة، عقود الصيانة بلغت في عام 2023 إلى 12 مليون ريال. إذن تستثمر الدولة أو تصرف ميزانيات هائلة على أنظمة الصيانة. في عام 2020 جولاي 2020 صدر قرار بمجلس الوزراء أنه تجعل الطرق اللي داخل المدن
مسؤول عنها على الأمانات، أو وزارة الشؤون البلدية والقرى ممثلة بالأمانات. والطرق اللي خارج المدن مسؤول عنها وزارة النقل والخدمات اللوجستية. لأنه مثل ما أنتم عارفين أحيانا توجد في الرياض أو في القصيم أو في بعض المناطق الطرق الدائرية والطرق اللي يعني الهاي ويز تكون تابعة لوزارة النقل. الآن قرار مجلس الوزراء قال لا، الطرق أي طرق داخل المدن تخضع أو تكون تحت مسؤولية الأمانات في الإنشاء والصيانة وغيرها، وكذلك خارج حدود المدن فهي طرق تكون خاصة مسؤول عليها يعني اللي هو وزارة النقل والخدمات اللوجستية. وش يعني هذا؟ يعني زود على 11,000 كيلومتر صار عندنا تقريبا 73 كيلومتر طريق فري واي ممتاز. 73,000 هذه انضمت بالإضافة إلى 11,000 اللي كانت تديرها الأمانة، صار عندنا 73. وأيضا صار اللي هو الدائري، دائري مدينة بريدة تكلم، فما بالك في المحافظات الأخرى. أيضا صار عندنا 18 جسر أو بريدج، بالإضافة عندنا الدائري الداخلي 31 كيلومتر. إذن هذه الأطوال الآن صار عندنا تنوع في الطرق من ناحية وظيفيتها. صار أول الطرق فقط اللي تدير الأمانة هي طرق لوكال أو طرق ذات أحمال مرورية منخفضة، الآن صار عندنا طرق سريعة وصار عندنا جسور. إذن هذا الشيء يتطلب منا أنه نعمل إدارة خاصة في إدارة هذه الأصول. وفي معرض حديثنا الآن نتكلم عن البيفمنت مانجمنت سيستم. بيفمنت مانجمنت سيستم هو يعني مصطلح عرفتها الآشتو أنه مجموعة من الأدوات والطرق اللي يعني تقدم وتقيم وتحافظ على الطرق خلال العمر الافتراضي لها. تبدأ من البيفمنت سيرفي، المسح الكامل، وثم التقييم، وثم وضع الاستراتيجيات المناسبة في أعمال الصيانة. كأمانة أو كبلدية، بما أن عندنا هالأصول لابد يكون موجود إدارة. الإدارة هذه متخصصة بالبيفمنت مانجمنت سيستم. طبعا أنا هنا في معرض الحديث أتكلم عن المينيمم ريكوايرمنتس، المتطلبات الدنيا لوجود نظام إدارة الرصف. ممتاز. وش نتطلب؟ نبغى بيفمنت انجينيرز يكونون موجودين، هذا واحد في هذه الإدارة. أيضا نحتاج أنه يكون عندنا GIS اوبريتور، ناس يشتغلون على الGIS، وأيضا statistical analysis يعني يصير محلل لهذه البيانات، وتكنيشن للانفورميشن تكنولوجي. إذن هذا هم العناصر البشرية اللي محتاجينها في نظام إدارة الرصف. طيب الBMS باختصار يا شباب يتكون من 2 components أو جزئين أساسيين كمتطلب أدنى. الجزء الأساسي الأول information technology، شيء متعلق في تقنية أو تعامل مع البيانات من خلال المسح وتخزين هالبيانات وتصنيفها وتقييمها، هذا جزء. والجزء الثاني والكومبوننتس الثاني متعلق في الديسيشن سبورت سيستم، اللي هو اتخاذ هالقرارات بيزد على المعلومات اللي عندنا. بالتالي يكون عندنا نظام إدارة للرصف متكامل. طيب حتى نعرف نتعامل مع الطرق اللي موجودة في الشبكة أو في المدينة لابد أن يتم تصنيفها. فهذا التصنيف طبعا تصنيف وزارة النقل صنفت الطرق إلى تقريبا 11 صنف. نتكلم عن رورال وأربن واندستريال. رورال هاي واي هي الطرق اللي موجودة خارج حدود المدن ببساطة. الأربن هي الطرق الموجودة داخل حدود هذه المدن. طبعا التصنيف 5 تصنيفات، سواء فري واي with limited with يعني complete control، express highway، arterial collector ولوكال، وفي مثلها أيضا في الأربن رود. وحتى تتم إدارة هذه الشبكة، عندي إدارة شبكة كاملة، شبكة الرصف كاملة كنتورك ليفل، وعندي أيضا إدارة كبروجكت. نتورك ليفل أعمل تقييم شامل على الشبكة،
بريدكشن يعني تنبؤ كامل لحالة الشبكة للسنوات المستقبلية. طيب لو جيت يعني بعد كل ايفالويشن حصلنا انه فعلا في مشكلة تتكرر في سكشن معين او في طريق معين، فهنا يتطلب اني اسوي زوم ان وادرس الشيء هذا على البروجكت ليفل، على بروجكت ليفل. بروجكت ليفل معناه احتاج مور ديتيل داتا، بيانات تفصيليه اكثر وتقييم ادق، بحيث انه نعرف الروت كوزز لهذه المشكله وتفاديها. طيب ولا نقدر نقيم ولا نقدر نسوي اي شيء بدون اي بيانات نعتمد عليها. فالحد الادنى، اتكلم عن الحد الادنى من البيانات المطلوبه حتى يكون عندنا نظام متميز لاداره الرصف. لابد انه section identification, engineering and geometry, pavement structure, construction and maintenance, information, الcost والweather والtraffic volume. اذا هذه 7 عناصر من البيانات تكون موجوده. ناخذ اول واحد البيفمنت سيكشن. كل سيكشن موجود في شبكه الطرق في المدينه لابد نعطيه identification number ID. ممتاز. وتختلف عاد تصنيف الاي دي على حسب كل جهه، لكن السائد انه يكون عندنا ديجيتس فيها الارقام. اول شيء الريجن نمبر، فاذا شفت اي سكشن بدايته 01 اعرف ان السكشن هذا في مدينه الرياض او مدينه الباحه او اي مدينه من هذه المدن. وبعدين الرود نمبر، الريفرنس، الكروس سكشن كودز، الديستانس، الدايركشن. اذا في ايجاد هذا السكشن ديفينيشن او الايدنتيفيكيشن نمبر خلاص يكون كانه الرقم او هويه هذا الطريقه والاي دي لهذا السكشن. راح اربط فيه جميع المعلومات، اربط فيه معلومات الترافيك اللي موجود، اربط فيه عمليات الصيانه اللي تمت لهذا السكشن. فجميع العمليات اللي تتم على هذا السكشن راح يكون مربوط في هذا الرقم. طيب اذا معنى هذا ما في BMS Pavement Management System وانا ما سميت السكاشن او الطرق الموجوده عندنا. الشيء الثاني الجيومتري انفنتوري. لابد انه في البيانات اللي عندي ان كل سكشن بهذا الرقم يكون محدد عندي النمبر اوف لينز، الميديانز، نوع الشولدر اللي موجود، وعدد الحارات واللين ويدث والماتيريال يوزد كجيومتري انفنتوري. ايضا نتكلم عن الاستراكشر انفنتوري. فاذا دخلت على هذه البيانات لهذا السكشن المعين راح لابد انه يكون عندي بيانات خاصه في عدد الطبقات، اللاير ثيكنسز، الماتيريال يوزد، القوه او السويل كاركترستيك او خصائص التربه اللي موجوده في طبقه البيس والصب بيس وغيرها. فجميع ما يتعلق في الاستراكشر، وتكون هذه البيانات مربوطه في سكشن برقم سكشن. ايضا نحتاج الويذر اند درينج داتا. مثل ما تكلموا امس الزملاء انه فعلا الطرق يعني تعاني جدا من العوامل الجويه. نتكلم عن الامطار، نتكلم عن درجات الحراره وغيرها، لكن نحتاجها حنا ايضا كويذر. اذا نتكلم عن كواليتي اوف سيرفيس درينج، هل الطريق هذا يصرف المياه بشكل جيد؟ هل يوجد ديتشز؟ هل يوجد ستورم ووتر سيستم؟ لابد انه يصير مقيد هذه المعلومات. ايضا نحتاج الويذر في اعمال التصميم. الويذر انفورميشن نحتاجها في اعمال تصميم هالطرق، وخاصه في عمل كالبريشن او معايره للميكانيستيك امبيريكال بيفمنت ديزاين جايد. فهذه المعلومات نحصل عليها من 35 ويذر ستيشنز موجوده في المملكه. راح تعطيني هيستوريكال داتا، بيانات تاريخيه كامله عن درجه الحراره، عن يعني كميه الامطار، واقدر احسب من خلالها الفريستو سايكلز وجميع العناصر اللي احتاجها في توقع اداء الرصف المستقبلي.
الترافيك ديتا زي ما أنتم عارفين أن الطرق مصمم أنه يشيل هذه الأحمال المرورية، فمعرفتنا في العد المروري وكمية المركبات أو عدد المركبات أو حجم المركبات اللي يمر في هذا السكشن مهم جدا لسببين. السبب الأول نحتاج الترافيك ديتا حتى نصنف هذا الطريق، وحتى أيضا نستخدمه في استراتيجيات الصيانة وفي تحديد الأولويات في أعمال الصيانة على مستوى الشبكة، وأيضا نحتاجه في التصميم كلود كأحمال، نحتاجه في تصميم طبقات أو تصميم هيكل الطرق. كل هذه العوامل، الأحمال المرورية بالإضافة إلى العوامل الجوية، خاصة في الطرق الأسفلتية، بما أن أغلب الطرق في المملكة أسفلتية، راح يكون أو تظهر علامات أنه فعلا صار فيلير للطريق من خلال، خاصة في الطرق الأسفلتية، من خلال 15 بيفمنت ديستريسز أو 15 نوع من العيوب، تبدأ في الكراكينج، الباتشز اند باث هولز، السيرفيس ديفورميشن، الديفكس وغيره. يعني تقريبا 15 بيفمنت ديستريسز هذه اللي تظهر على الطرق الأسفلتية فقط. فكل واحد يعني سواء عندنا الفتيج كراكينج يكون من خلال الأحمال المرورية العالية، أو عندنا الديفورميشن ويظهر على شكل راتنج، فهذه هي العيوب هي اللي يعني غالبا تظهر في طرق الرصف أو في الطرق الأسفلتية. طيب، بعد ما جمعت البيانات هذه عندنا وسويت minimum requirements for inventory data، هنا نحتاج نقيم الشبكة. تقييم الشبكة، شبكة الطرق، يكون من جزئين على الأقل. تقيم الطريق وظيفيا وتقيمه هيكليا. إذن functional evaluation، تقييم وظيفي، هل الطريق أدى وظيفته ولا لا؟ هذا شيء. الشيء الثاني، هل الطريق يشيل أو يتحمل الأحمال المرورية عليه؟ فعندي أنا تقييم هيكليا ووظيفيا. التقييم الهيكلي للفانكشنال ايفالويشن من خلال البيفمنت كونديشن سيرفي، مانوال بيفمنت كونديشن، رفنس، سكيد ريزيستنس. إذن هي الأشياء الظاهرة اللي يتعامل أو نقاط التماس بين المركبة والبيفمنت ستراكشر. نتكلم عن الرفنس، خشونة الطريق، نتكلم عن سكيد ريزيستنس، مقاومة الانزلاق، نتكلم عن أيضا الفيجوال انسبكشن. طيب، جينا للستراكشر، فقد تجد أن طريق ممتاز هيكليا لكنه سيء وظيفيا، والعكس صحيح، تلقاه ممتاز وظيفيا لكنه ضعيف هيكليا. إذا لابد أن نعمل evaluation لفانكشنال، وظيفة الطريق، وتقييم الطريق أيضا هيكليا مقصود أنه structural capacity من خلال FWD، أو من خلال معرفة الجراوند بنتريتنج رادار أو الكورنج تيست، من خلال معرفة الثيكنسز وخصائص الطبقات الموجودة عندنا. الفانكشنال ايفالويشن، وزارة النقل يعني خاصة يعني يستخدمون عدة طرق لتقييم هذه الطرق، بداية بالبي سي اي، مانوال بيفمنت كونديشن سيرفيس. لو أنت مهندس في بلدية تقول والله ما عندي الإمكانات أجيب هالأجهزة هذه، ممتاز، أو ما في الإمكانيات أن أشتري هذه الأجهزة المتقدمة، مو معنى هذا أنه ما نقيم الشبكة، لا، عندك حاجة تسمى فيجوال انسبكشن، الفحص بالنظر من خلال 5 اكسبرتس ولا 4 اكسبرتس مختصين بالبيفمنت، يروحون يقيمون الشبكة ويعطونا نمبر. فمثلا نعطيهم شيت من 0 إلى 5، يقول روح قيم لنا هالطريق هذا. 0 معناه فيلير، 1 معناه فيري بور، 2 بور، 3 فير، 4 جود، 5 اكسلنت. فيقيمون وناخذ الافرج، صار عندي تقييم. صحيح ما هو بدقيق، لكن زي ما يقول المثل، ما لا يدرك كله لا يترك جله، يعني فيكون على الأقل عندنا assessment، تقييم مبدئي. طيب، أيضا المرحلة الثانية نستخدم الليزر كراكينج ميجرمنت سيستم.
هذه أحد التقنيات المستخدمة في تقييم الرصف، تكون تحصر الكراكينجز والعيوب المتعلقة في اللي ذكرناها قبل شوي ال15 المتعلقة في الرصف، ما عدا الرفنس يعمل أو يتم قياسه من خلال الIRI أو الانترناشونال رفنس اندكس، وأيضا الجريب تيستر يقيس لي الانزلاق. إذن لو لاحظتم هذه المعدات تقيم الجزء الأساسي اللي تكلمنا عنه اللي هو وظيفيا. لاحظوا ما في كل هذه تمسح السطح، ما في أحد تكلم عن الطبقات وقوة الطبقات وغيره. إذن هنا التقييم تقييم وظيفي. نجي للتقييم الهيكلي. التقييم الهيكلي نجي عندنا اللي هو اختبار الحمل الساقط FWD والجراوند بنتليتنج رادار، وننتهي في في الكورينج. هل كمهندس بالبيفمنت مانجمنت سيستم لابد اروح بالتدرج بالنون ديستركتيف ايفالويشن الى فعلا انا شيكت بالFWD وحصلت فعلا توجد مشكله انشائيا، اروح اتاكد ايضا بالجراوند بنتريتنج رادار واللي يعطيني الفويدز ريشيو والمويستشر كونتنت والستراكشر كاباسيتي لللايرز، فعلا تاكدت ان في مشكله، خلاص الان اروح اسوي زي ما تقول عمليه جراحيه واخذ كور حتى في هذا السكشن اللي انا قاعد الان ادرسه على مستوى بروجكت ليفل، ما هو على مستوى الشبكه. فاذا في هذه الطرق الثلاث يتم تقييم الطريق هيكليا. طيب، حتى مثل ما انتم عارفين هذه الاجهزه مكلفه، تشغيلها على شبكه طرق 11,000 كيلو 11,000 كيلو متر طولي، مثلا على سبيل المثال مدينة بريدة أو المنطقة الشرقية أو كطرق شبكة، فهنا مكلفة جدا لتشغيل هذه الطرق. فتصنيف كود الطرق السعودي اللي سيكون إن شاء الله إلزامي في 1/1/25، وهذا الكود قال لا، التصنيف الوظيفي صنف لك فانكشنال وظيفيا أربن داخل المدن إذا كان الطريق أساسي ممتاز. فعندنا هنا لو لاحظنا عندنا البيفمنت كونديشن اندكس، LCMS، الIRI، سكيد ريزيستنس، هذه العوامل نقيم فيها الطريق وظيفيا. فلو هو طريق أساسي أو مين رودز ممتاز، أو مثل الطرق الدائري أو غيرها اللي داخل المدن، الBCI اللي هو الفيجوال انسبكشن، هذا تسوي كل سنة تاخذ 33% من الشبكة. لكن بالنسبة للLCMS اللي يقيس الليزر كراكينج ميجرمنت سيستم لازم تسويه annually، والIRI لازم تسويه سنويا، وسكيد ريزيستنس فقط تسويه سنويا for all lanes. السكندري رودز أو الطرق الثانوية معناها طرق ثانوية، معناها عليها أحمال مرورية أقل، معناها أنه عندي يعني أقل تصنيف من الطرق الأساسية. سنويا تسوي LCMS والIRI، لكن سكيد ريزيستنس في مستوى البروجكت ليفل. فعلا لو في عندي سكشن أحتاج للديتيل انفورميشن نسوي اللي هو سكيد ريزيستنس. لكن في الطرق اللوكال والطرق السكنية قال لك أنه لا، ما يحتاج تسوي LCMS الليزر كراكينج ميجرمنت سيستم تشغل، لأنه داخل المدن أغلب الطرق تكون طرق سكنية أو لوكال رود. فهنا قال لك أنه ما تحتاج تسوي IRI ولا يحتاج أنه تسوي أيضا evaluation على سكيد ريزيستنس. طيب، ماذا عن الطرق؟ أيضا التقييم الهيكلي للطرق الداخلية الأربن رودز، FWD فقط ما نعمل على مستوى الشبكة بشكل كامل، فقط في حالة أنه فعلا أنا قيمت على النتورك ليفل وحصلت في سكشن معين فيه إشكالية، فأروح هنا أعمل FWD حتى أشوف structural capacity لهذا السكشن. فهي الجراوند بنتريتنج رادار أيضا على كل مستويات الشبكة في البروجكت ليفل، لكن في اللوكال رودز ما نحتاج نسوي اختبار الحمل الساقط على هذه الطرق. طيب، الطرق الرورال اللي تربط بين المدن ممتاز، الطرق الهاي ويز أو الرورال هاي ويز، التصنيف الوظيفي فيها قال
انه التقييم الوظيفي انه الليزر كراكنج ميجرمنت سيستم او تصنيف او قياس التشققات وغيره راح يكون سنويا على الفري واي، لازم تعمل هذا الميجرمنت سنويا. وايضا الميجر ارتيريال سنويا، الماينر ارتيريال في الرورال هاي ويز يكون يعني كل 3 سنوات. بالنسبه للبي سي اي اللي هو الفيجوال انسبكشن، نستخدم فيه الفيجوال انسبكشن فقط على مستوى بروجكت ليفل، والاي ار اي في الفري واي والميجر ارتيريال لابد يكون سنويا، والماينر ارتيريال يكون كل 3 سنوات. اسكيد ريزيستنس ايضا مقاومه الانزلاق في الفري واي لكل الحارات، لكن في الميجر ارتيريال فقط في الحاره او حاره الفاستر لين. في الماينر ارتيريال نعمل اسكيد ريزيستنس على مستوى البروجكت. structural evaluation للرورال في الرورال اريا او في الطرق يكون في الفري واي والميجر ارتيريال والماينر يكون على بروجكت ليفل. ايضا في الطرق الانبيفت رودز، وهي تعتبر من يعني الطرق الموجوده في شبكه الطرق عندنا في المملكه، تقريبا 25,000 كيلومتر من الطرق الترابيه، لها احنا نتكلم عن 15 بيفمنت ديستريسز في الطرق الاسفلتيه. هنا نتكلم عن 7 يعني عيوب تكون في الطرق لابد انه اخذها في الاعتبار في الايفالويشن، وتكلم عن امبروبر كروس سكشن، نتكلم عن الداست البوث هولز وغيرها من العيوب اللي تظهر في الانبيفت سيرفيسز. جمعنا هذه البيانات، وفي الداتا ساينس يقولون البيانات if you don't use it you will lose it، يعني إذا ما استخدمنا هذه البيانات، ولاحظتوا كم هي مكلفة عقود جمع البيانات وعقود مسح هذه الطرق، فإذا أخذناها ووضعناها في السيرفرات ما راح يستفاد منها. نجي للمرحلة الثانية، احنا تكلمنا عند البي ام اس عندنا 2 components، information يعني سيستم، وايضا الان كيف نستخدم هذه البيانات حتى ناخذ قرارات فيما يتعلق في اعمال الصيانه. فكل بيفمنت سيكشن راح يكون عندنا فيه بيرفورمانس كيرف، منحنى اداء له. ممتاز. فهذا المنحنى الاداء يبدا من التايم اوف كونستراكشن، وقت الانشاء او وقت عمل الريكونستراكشن، ويمتد او ينزل هذا الكيرف الى يعني من اكسلنت الى جود الى فير الى بور مع السنوات. وبالتالي انا كبيفمنت مانجمنت سيستم احدد والله عندي انا الطرق في الشبكه خاصه المين هاي ويز او المين رودز انا ما ابغاها تنزل عن فير. ممتاز. وعندي اللوكال لا مخالف، ممكن تنزل الى بور. حتى اذا من على اساس هذا اتم عمل او اسوي بريدكشن، تنبؤ فعلا السكشن هذا راح يصل الى هذا المستوى بعد سنه بعد سنتين. بيز على هالشيء هذا راح اسوي المينتنس يعني تريتمنت او قرارات الصيانه، واللي يترتب عليها تحديد البادجت وميزانيات الصيانه وتوزيع هذه الصيانه، فيكون ادارتي على مستوى الشبكه بشكل عام، فيكون في توزيع للاموال او الميزانيه بشكل افضل. مثل ما انتم عارفين في كل مرحله من عمر الطريق في نتكلم عن نوع من انواع الصيانه خاص فيه. فالصيانه الوقائيه تصلح في السنوات في الايرلي لايف من عمر البيفمنت، لكن ما راح اسوي كراك سيلينج والطريق واصل للبيفمنت كونديشن له الى مستويات يعني بور ولا فري بور. فبالتالي لابد اعرف زي ما يعني شرح احد الزملاء امس انه في كل مرحله او في كل عمر من عمر الطريق فيه معالجات من معالجات الصيانه مناسبه له. في عده يعني ديسيشن تريز او قرارات، شجره قرارات. بعضهم يستخدم البي سي اي،
البيفمنت كونديشن اندكس، ف يعني بناء عليه ياخذ اذا صار اكثر من البي سي اي اكثر من 85 معناه انه جود الطريق، فهنا كاتب لك دو ناثينج، ما نسوي اي شيء متعلق في الصيانه. لكن اذا صار اقل، هل هو اكبر من 70 معناه 70، 0 الى 20 فري بور، 20 الى 40 بور، 40 الى 60 فير، 60 الى 80 جود، 80 الى 100 اكسلنت. فهنا لو صار اكبر من ال70 اوكي، لكن عمر الطريق من 3 الى 5 يس سو راوت ولا سيلينج، معناها الطريق في يعني حاله جيده. وهكذا حتى نضع جميع المتعلقات او جميع انواع الصيانه اللي ممكن تكون، يا من خلال البي سي اي او ايضا من خلال الاي ار اي او ايا يكن من الطرق اللي ممكن ان تستخدم في التوزيع الامثل، وضع يعني المعالجه المناسبه في الوقت المناسب بحيث تؤدي الاداء الافضل. طيب ختاما انه الان سوينا ايفالويشن، عندنا ديتا انفنتوري، سوينا ايفالويشن، سوينا بريدكشن مودلز، اخذنا ديسيشن ميكينج، وبعدين انتهت الجوله الاولى. في البيفمنت مانجمنت سيستم هي عمليه ديناميكيه مستمره، نبدا للسنه اللي بعده والسنه اللي بعده، بحيث انه تكون الشبكه على المستوى المرغوب من خلال يعني العمر الافتراضي المخصص لهذه الطرق. اذا البيفمنت مانجمنت is a dynamic process، ايضا is not one time activity، والديتا مانجمنت is a key component. اذا البيانات في علم الطرق هي بيانات مهمه جدا، وهذا يتطلب عمل الكواليتي اشورنس لضمان الجوده وضبط الجوده في عمليه اخذ البيانات. فمعنى هالكلام هذا عمل الكالبريشن المناسب لهذه المعدات وهذه الاجهزه بحيث تعطيني فعلا توصيف دقيق للبيانات الوظيفيه والبيانات الهيكليه لهذه الطرق، لان بيزد على هالبيانات هذه راح ادفع فلوس صيانه، راح اعمل يعني قرارات صيانه اذا كانت على اساس صحيح تظهر منفعتها على شبكه الطرق. اذا صارت على بيانات مغلوطه او ما تم عمل يعني ضبط الجوده في كل هذه المراحل من خلال جمع البيانات الى اخر مرحله. شكرا لكم ويعطيكم العافيه. في حد اسئله الان ولا بس؟ ممتاز، شكرا لكم. بس ممتاز. شكرا دكتور فواز على المعلومات القيمة التي تعزز من إدارة الطرق وصيانتها. أود التذكير باستخدام الباركود الموجود أمامكم على الطاولات لتسجيل المعلومات الشخصية للحصول على شهادات المشاركة في الملتقى. ننتقل الآن إلى تسليط الضوء على رؤية وتطوير استراتيجية برامج الصيانة للحفاظ على شبكات الطرق الحالية في المملكة، مع أستاذ مشارك بقسم الهندسة المدنية والبيئية في جامعة الملك عبد العزيز، الدكتور أمين حمدي. تفضل دكتور. طيب، السلام عليكم، صباح الخير جميعا. في البداية قبل لا أبدأ حاب أشكر المنظمين على اللقاء والملتقى تجهيز مثل هذه الملتقيات، وشكر خاص لموظفي أمانة المنطقة الشرقية وخاصة المهندسة آمنة على جهودها خلال الفترة الماضية والحالية في تجهيز لهذا اللقاء والتواصل مع المتحدثين. أمين حمدي، جامعة الملك عبد العزيز، أستاذ مشارك بقسم الهندسة المدنية والبيئية. Today I'm going to present، طبعا أتكلم معاكم اليوم باللغة الإنجليزية لأنه معايا الدكتور لي شغال على المشروع معايا في هذا الداتا، so I'll speak in English as my co-author Dr. Lee. So this is a project, running project or proposed project with collaboration with the University of Waterloo, represented by Dr. Lee Ning Wang.
Most of the topics discussing in this presentation was being discussed during yesterday's presentation and today's also by Dr. Fawaz. And I would like to appreciate and thank him about the good presentation he gave us. There will be two main topics to discover or cover during the presentation here. Is establishing engineering standard for road condition inspection and evaluation at both network and project levels. Under this topic, we're going to cover three main ideas, which is road condition data collection and national needs for unified evaluation method, conception of diversity relatively and needs for unity of road condition assessment, coming about a procedure of assessing road condition by mean unified measuring system. And the second one will be proposed research need study for implementing road maintenance as a part of the management and investment plan. Also, we'll cover three main topics, which is proposed need for utilizing unified and correlated road condition assessment, establish localized, cost-effective and road maintenance rehabilitation treatment standards, quantifying structure and functional improvement effects of all maintenance options. On this slide, we can see a basic process of managing road maintenance schedule, starting from defining road network definition, inspection data collection, condition assessment, moving toward the maintenance need analysis, life cycle cost analysis, priority programming. Here is a measure or a map for the kingdom showing the highways and major and secondary roads. As known that the Saudi Arabia is one of the biggest or most connected country with other regions, and we can see here that the green roads showing the major roads that connect major cities, Jeddah, Riyadh Al-Dammam, Al-Qasim, or Riyadh Al-Qasim, and also connecting the GCC countries around us. I'll talk also about on the two main inspection or data collection method, which is the manual or visual inspection versus the automated inspection. And here also it's a screen or a screenshot of software I've been using to inspection and data collection after the engineers, as Dr. Fawaz said, can go to the site and collect the data based on the distress type, distress severity, and distress quality or distress index. And enter here, and seeing on the left side, down bottom on the left, we calculated the PCI value for the section. Also, we have to calculate the PCI or the DMI out of the software, which is an input of different type of distresses, severity, and extent. And it's rated from 0 to 10 as a DMI, or from 0 to 100 on the PCI with different scaling from 0, which means worst, or the excellent 100. Here is a live or a real inspection for asphalt manual asphalt pavement detection for the defection, and here is the PCI, and then calculate the PCI value. And here is the sheet that Dr. Fawaz talked about, that you can go to the site and copy out of what defect cracks you see on the site, on the sheet, and then we calculate the PCI value based on the distress severity and types and quantity. And the PCI can be rated from 0 to 100, from fail to good. And also we can see 7 categories, like from fail and poor, failure, and good. And if you have different evaluation or different criteria for PCI, we are looking to make it a standard and utilized for everyone. The second one is the automated data collection and the semi-automated data collection, starting from surveying or go on the road and then to collect the data and processing the data. What is the benefits of having automatic or automated data collection? Before we go to this slide, it's we're looking for accuracy, which will reduce or eliminate
subjectivity, and human error. We're looking for efficiency, that a large network can be survived or can be survived during a short time of period, and also working for safety, which avoid traffic disruption, and also comprehensive analysis. What is this slide? This is a slide showing a picture for how to certified program designed for high-speed data collection. How to certify it, or how to. We know these days that there is many companies that provide the cars or the laser scanners. How they certify them, or how to choose the right one that you have. We have to also looking for 3 or more than 3 points. We need to know how it's accurate, consistency, or reliability. And at the end, we need to compare our result, or compare the result. So accuracy, we said we're going to eliminate the human error and subjectivity. And moving forward to consistency, that we have the machine should, or the equipment should run over time and effort, and reliability under any condition, and equipment condition, and weather condition can collect the data. After we get the data, we have to compare it with the manual, or what we have here on the asphalt with the manual inspection, and see how right or how close is the data coming out compared to the expert in the field. I believe that all of you have seen this image or this slide yesterday and today. It's about the high-speed laser data, and it goes in 4 steps as data collection, and then database, decision support, and management information. And this laser machine or laser equipment, it collects the service distress measurement, like cracks, holes, and also the texture and roughness assessment, moving toward deflection measurements, and so on. And also, this is the advantage of this machine or this equipment is it reduces the minimum error of the people, and continuous data. As Dr. Fawaz said also, that the continuous data will help us to reallocate the funding for the projects. Here is a software that using for this data collection, iVision software. So collecting the data and just keep it in the software will not do anything. You have to have a review for the condition of the data and the network overall. Also, I'll go back on the slide. We have structural assessment, functional assessment, and I'll add here an overall assessment. Overall assessment that combine structural and functional assessment of the measured. So we cannot use the structural alone or the functional. We have to have an overall assessment. The road or the section can be good in a structural assessment, but would not be good at a functional assessment, or vice versa. So a full and overall assessment will be the ideal for that. Here are some of the measures or indices are used to pavement condition evaluation. We'll have the IRI, which is measure the road profile that reflect riding quality or roughness. PCI, and we said from 0 to 100, and with 0 is worst to perfect. Structural strength, we can use the FWD, and the pavement quality index, PQI. Issues and factor casing diversity and relatively in pavement evaluation. We don't have no unified measurements, no standard data collection, not the same data components are used in assessment overall the pavement condition, and no continuous consistent criteria and method across region and global. To continue on the pavement evaluation, we have the pavement collecting data for structural assessment, collecting data for functional assessment, and collecting data for overall assessment. So the best thing we have to have the overall assessment of collecting data. So whoever
performance evaluation of the pavement section. Impact of diversity and condition assessment, absent of standard. To overcome the diversity of pavement condition assessment, we have to have an overall or absence of a standard, absolute, and universal application, making performance index as a dependent variables of road, agency, location, are relative to each other, giving the same value but used in two or more different locations. We're introducing in this project like two new concepts: type 1 performance index, which is a physical measurable index such as rutting, deflection, cracking, length, width, and the type 2 performance index, subjective and non-measurable, which is the PCI is calculated and not measurable. Potential impact on many other operation components of pavement management reporting comparison. Here is an image showing the stresses that can be as type 1 performance assessment index, which is patches or potholes and deflection, cracking. And moving to the type 2, which is the performance assessment index, PSI, or the PCI. As we mentioned also, the PCI is a factor of three distresses or three inputs from distress type, distress severity, distress country, and it's calculated. And if you don't have a unified or standardized PCI values, some agencies can use it from 0 to 100 with 7 categories: failed, very poor, poor, fair, good, very good, excellent. And another region or another municipality can use it under 3 categories: unsatisfactory, good, and adequate or excellent. So having the same number in two different with an agency using these two different categories can lead to misunderstand or lead to incorrect maintenance, rehabilitation, and fund allocation. And this slide also showing the diversity of pavement condition index. Here is an example of the distresses based on the pavement type, considered from flexible, composite, and concrete. We can see different colors. Some solution to exploring relationship between diversity and evaluation is to have overall integrated pavement performance indices used internationally and explore the relationship both within the same index and across different indices. Make performance indices comparable and adjustable through calibration worldwide. Type 1 performance indices, these should consist in a scale, range, sensitivity, severity, and density measurement, such as rutting, deflection, cracking, length, and width. Type 2 performance indices, these should be consistent in definition and scale, such as PCI, PSI, PQ. Establish international standards for pavement performance assessment, including the development of type 1 and type 2 performance indices. And also here is a scale. So as I mentioned before, if you have a different scale with different level of service and incorrect rehabilitation or maintenance activity, can misuse the fund allocation. On this side, impact of performance scale and trigger. If you have a minimum a threshold or a trigger that will affect the performance and the rehabilitation of the general treatment strategy, it depends on the one on each other regions. Here is the values are coming out of the proposed study. We have to have the technical value, economic value, and social value. Technical value will be the standardization of pavement performance assessment on international scale, new task for improving pavement asset management in the global. On the economic value base, we can see significant research saving for individual countries and region,
potential adoption by all road agency, road construction, industry, and professions. On the social value, we have consistent pavement performance reporting on international standard format. And before I close up, I'm just running or reading quickly on the presentation, as I want to leave some more time for my colleague, Dr. Lee, who's coming from Canada, especially for this event, and he will present and continue on the proposed research on this on his upcoming presentation, which will start right after this. As we're moving forward to the Vision 2030, strategic road maintenance will be essential to supporting the country's rapid development by adopting best practice in road inspection, evaluation, and maintenance scheduling, using unified rating scales and evaluation method. And this is the point where we use a unified rating scales and evaluation method. We can ensure that our infrastructure supports a successful economic and provides safe, effective travel for everyone. And I have a talk here that encourage everyone to think about how we can do this idea and collaborate to improve road infrastructure across Saudi Arabia and the GCC. Together we can build a last legacy safe, suitable roads for future generation. Just to summarize what I said now, that the effective road maintenance is not just about repairing road, it's about ensuring safety, promoting economic growth, and achieving long-term sustainability for future generation. And thank you very much for your attention. And I'm looking forward to answer your question on the emails in front of you. Thank you. شكراً دكتور أمين. أما الآن دعونا ننتقل إلى الموضوع التالي تحت عنوان التأثيرات المحتملة لممارسات تقييم الرصف والابتكارات الواعدة في مجال الإنشاءات على تحقيق أهداف تنفيذ صيانة الطرق. سيتحدث بها أستاذ ومهندس باحث في قسم الهندسة المدنية والبيئية في جامعة واترلو كندا. Please everyone welcome Dr. Ninjuan Lee. Thank you. Can you hear me? Good. Thank you. Okay. I found that this morning was a very good opportunity to understand how the pavement management system or the implementation is going on in the country of Saudi Arabia. And the first speaker talked about the proposal, the pavement management system for the city he's living, Dr. Wasi, right? Oh, Fawaz, yeah, exactly. Sorry. Okay, that's very good. Just a little bit of story. And the Ontario pavement management system as the number one. That means the oldest one, started from the 1970s, and now 70s we talk about how many years? 55 years, and still going on, still modified. And you have a very ambitious start from zero, start from scratch to building the pavement management system. And the good thing is you have lots of references. You have lots of, the agencies has done this pavement management system as a reference. That's good for you. And Dr. Amin, right? He's talking about after so many years implementation of the comprehensive management system in Canada, we already identified. He actually had 6 years studying the research, working on specifically on pavement asset management. So we were together. We collected some of the summarized some of the key issues, and later on turned on the challenges that could cause some impact on
implement pavement maintenance in terms of correct the maintenance options and cost. Okay. And it's kind of a repeat, but it's very important. Okay. The impact of the pavement evaluation, and if you think deeply about what Lee is talking about this one, you probably will understand there's really a potential problems with current practice of pavement evaluation. I'm not saying you're wrong, you're correct, you had problems. No, I'm talking about the diversity. The pavement management system, you have a measure, right? You have a different measure system. Everybody has different measurement. That's called the diversity. Then everybody has their own the factors adopted or used in evaluation. Okay. For example, when you propose the pavement management, right, you pick up probably the roughness, the strength, and the friction. And some other agencies, so no, I want to include more. The distress is much more than yours. So in that case, that would be you cannot compare with your system with the other system. That's one thing. The other thing is even with the same system, the process of evaluation and the scales is different. Okay, I heard some scales from 0 to 5, 0 to 10, and some of them 0 to 100. Okay, this scale is not a linear. If you compare apple with apple, orange with orange, so that will cause problems. Okay, you really have to use the same scale to do the evaluation, and because of the timing, 30 minutes, I just emphasize the importance of the evaluation. Okay, evaluation and the evaluation result has their impact on the maintenance strategies. That's the key things I want to mention. And we are not go through these ones unless we have a very good like 2 or 3 hours or 1 day workshop to go through the details. Okay. And historically, for example, this manual here, this is the one Amin mentioned, that one, Dr. Amin mentioned that manual. That was created in the 1980s. That manual has been distributed, I think, 1,300 copies to the delegation. So many delegations, road agencies come to Canada, come to the Ministry of Transportation to see, okay, what's the practice? Do you have any reference or guidelines you have? So that's the, I don't have that slide, okay. That's the one having been, every delegation coming and take one copy. They calculate eventually, because every time they take a copy, right, we have the record there. So 1,300 copies take away, not being used. But for the ministry itself, it's up until 2013. This one has been decommissioned. Means they use the fully automatic data collection and implementation. But all the municipalities still use this one as the guidelines and use this as the standard way to do the data collection. And okay, that's the historical story. Okay. I show these examples because we talk about the certification. Certification, you can certify the data collection equipment. You can also certify the people who do the evaluation. And this was implemented a long time ago. And I took that position in 1997. Prior to 1997, all the people who work as an engineer or technician, you do the field evaluations, right? We'll certify you.
So for example, we have 100 meters. We have a different cracks in terms of the type of cracks and severity, density. Then all the individuals you have to go through. They have a panel group, have a standard answer there. Then individual, you have to go through to do the evaluation. If your evaluation is different, away from 5% away from, you're fired. So you cannot take that position. So that's what we call the certification program. Similarly, I put this slide here. Okay, we certify the equipment. See, we artificial. This is manually. We use the saw cuts the cracks to see if the machine, if the equipment can go at a speed like 100 kilometers away. Can you identify all of the problems? In terms of location and width and area, length. Can you get a certified or not? If not, then your machine should not be on the board. Okay. So this one something to do with I think that I look at reading some document online. You have it's called a Golf Cooperation Counselor. Okay, and that one you have a very good organization called Golf Cooperation Counselor. What's called accreditation organization or something like that, CC. And that one uses a certified company. If the company has the capability of carrying on the project under the good quality, you approved. Okay. Similarly, for the individual ones. Okay, and okay, because of timing, I'm going to move this one on. Okay, and there are lots to talk about this one, but I move on. My previous speaker, Dr. Amin, has briefed a little bit about these individual indexes here. Okay, and so the only thing, the information you gain today is talk about diversity and relativities. Okay. Those are the key things. This is the new conception I proposed. Okay, I'm going to propose this one for carry on this as a proposal, and it's kind of the plan could be used as a reference for bigger organizations. But I don't promise that at this moment. But I'm working on that way. Okay, with the teams and maybe you can join us, the team. Okay, this one, and let's see. I hope from the big title here, for example, the impact of diversity on pavement condition assessment, has impressed you or push you to really to get understand what they mean here. Okay, so that's the whole purpose. Yeah, I got this one. This has been just good examples showing the something going on in practice, and oh, that's the one to talk about, the manual here. That's the manual here. We talked. Okay, but this one we don't use anymore in Ontario Ministry of Transportation, but it has been used by many other places. Okay. The other key information here is about the scale. I mentioned about the scale. Okay, the scale versus the rating, the system. Okay, so the data, you spend so much time and so many energy, so many time to collect the data. But by the time you import, you export to the rating system, that could be, bring lots the what's called you have a very precision measurement, dedicated measurement, but data becomes lost value.
Okay, that means this is what I mean. Especially when it comes to this folder here, okay, the rating has been linked directly to selection of the appropriate maintenance. Okay, the appropriate maintenance means which one is better and which rating condition you should possibly use. For example, yesterday somebody has a question. The pavement has ravening problems. The structure has no problems. Okay, if the structure has also had problems, you should not use the cold hard in-place recycling. That's just typical example. Okay, if your structure has no problems, FWD measurement has no problems. It's just only the surface has raveling, has potholes. That's perfect that we use the hard in-place recycling. Otherwise, that method should not be used. Okay, this is give you like a typical example. Okay, let's go. And okay, so I think under the road maintenance forum, the conference or 2024, the theme is talk about identify defects of the roads and bringing the cost-effective, innovative maintenance. Okay, then I thought about what would be the best that the maintenance could be considered in the typical areas. When I look at the map, look at the temperature, look at the resource. Okay, the country Saudi has. Okay, you have a very high temperature during the summertime. Even in the wintertime, the temperature is much higher than some other countries. Okay, then what's the resource? Do you have enough aggregates in the country? Okay, or even you have a desert area. Okay, do you have this the resource, the very good quality of aggregate be used as a pavement structure? Then does the country has a good economy situation? Do you can afford to improve the quality in terms of the roughness, the smooth, the comfortability? Okay, if you have meet all of the criteria, then this is the best of the options. Otherwise, we choose the better option. Okay, this is why I use these examples. I could have many other examples. Yeah, for example, yesterday another speaker talked about the cold in-place recycling. Okay, I didn't use that one, but that one is also useful. And once you talk about that one, I will give you what's the condition, what's the requirements, okay, under what situation we should use that one, okay. And look at this one compared to yesterday. I present is different, a little bit different, give you more detailed information. That's what I was advised to give more, diving deeper about the specific areas people may be interested or to know. Sometimes we call the key technology components. There are 5 key components. Okay, for people you are familiar with this, you know what you want to know. Okay, for people you haven't touched this yet, maybe you haven't figured out what I mean here. Okay, so and this is the one. This is the 2019. That's the used Corolla in Canada, and this is the key 5 key areas. Look at this portion here. Okay, and the second part here, recirculating hot air heaters. That's the key components 1. Hot milling system. Okay. And look at that one. You can consistent milling to the depths of 50 millimeters. Okay, and also keep that one the aggregates
good quality, which means we don't lose the aggregates, coarse aggregates. Then number 3, that's the patent. That's the new stuff. They can keep the milled mixture for the temperature and improve it and heating the temperature to 140. And I think yesterday somebody asked a question about. I didn't get that question exactly, but talk about the adding the new asphalt asphalt concrete, and we actually most of added the new aggregates. Okay, but aggregate has been coated by asphalt. Otherwise, you cannot make to get the essential strengths. Okay, so the last step is to put them, mix them together again to pave the roads. Okay, and this is the application. And yesterday, during the break time, coffee break time, people asked that, is that still in the research or is it testing? I said, okay, this is a real application. It has been there for 5 years. Although it's new, but it has been 5 years. Has been paved over 1 million square meters, okay, in the different provinces, okay. Hopefully someday, if you feel interesting, we can come to have a field observation, come here. You look at 5 years, 6 years, what's the performance look like? Okay, that will be a good, you see it, that's impress you very much. Okay, just like MIC, the SSI, stone mastic, the concrete pavements. When Germany initially invented this surface, strong surface layer, the American had initially, I think, had 17 or 19 delegates went to Germany to look at it, and they found that one could be applied to North America, which was true. Okay, and again, sometimes it's good you have the whole process. The company or organization, you have the whole process. Start from the conception, planning, to do the designing, to do the manufacturing, to do the application of contract. But this is really not easy to do. But this company has done this one, and I went there to meet with the technicians that come, not pavement engineer, mechanical engineer, electronic engineer. The engineer has a background of the heating, the environmental, okay, systems. What was the motivation come from? Because the Paris Agreement, promoted by the United Nations. Okay, so you can read that. That's the meeting the needs of a present without a compromise the ability of future generation to meet their own needs. Means we are okay. You get pollutions, you get problems here, but it's not good for the next generation. We do everything we should save. We should save resources for next generations. Okay. That's the reason they come to zero pollutions, okay, and conservative materials, and that's the motivation. With that motivation, they said, okay, how we solve these problems? That's the reason, okay. And because yesterday I didn't show this one very quickly, so with regular ones, mill pour to the plants to mix, then bring back. That's the back and forth, the cost of gasoline, the trucks, that's pollutions. That's showing like this way. Okay, you can see this one, right? This on this side versus the other side. Okay, you mill, right? You cold mill. Cold milling is already damaged the aggregates already. Okay, but that one that's okay. But you still have to hold
big trucks haul it to the bigger plants where they can be the mixed. When they mixed, you really have to. How do you use it? Once you mix it, in Ontario, in North America, you can only use the maximum 20%. That's based on the lab field testing. The contract itself, contract doesn't want not the contractor. Many contractors, they don't like to use the recycled ones because that affects the quality. Okay, and that's the reason that you only use the 20%. There are no way. Otherwise, they use the sub-base. With this problem is resolved, then the hard in place recycling could be booming. That's the reason. Okay, this problem is resolved. Then we come to that one. Okay, so that one the aggregates, coarse aggregate is still there. Okay, up to 80%. No, more than 80% is still good. Okay. And this is some of the key indicators. I said why we prefer to use this one. So we save energy 35%, and we reduce the green gas for 30%, for 35%. Then traffic delay because during the construction, the most important 90% because truck deduction, on the road back and forth during the transport. And also the 75 because 80% of the aggregates, still can be used. Still have 10% cannot be used. Yesterday we had panel discussions about 10% could be some permanent epoxy and gel grease. This kind of things cannot be recycled. This bin had to take it out. Okay, so. And if it's not renewable, then the pavement can only survive for how many years? That's the 12 years or the 14 years. That's it. However, if the pavement structure is renewable, that means the pavement layers doesn't have lots unrecyclable, unreusable materials like gel grease. And I'm not an objector using the gel grease. I'm saying the material itself, that kind of things cannot be reused anymore. Then that this is perfect by use this method. And why did the owner, the ministry, they have come up with this one in order to implement, because we use the word implement, to encourage the method, this new method to use it. They have created this one called a green system. The green system has 36 points. You have to meet all the 6 points. Okay, see how many scores you can get. Look at the 4. I know this one doesn't have like a points. Laser points doesn't have laser points. Oh yes, I do have it. Oh, I can see it, but it doesn't come to here. Okay, see the climate change and the green roads and the green lights and the customer Ontario. Anyway, so they have like 36 points. Yesterday I saw another slide showing that one, a table showing that one, but not today. Okay, so this is on the city roads, not only for the rural roads. It's only a city within the city. Okay, and this is the 5 components or 5 key components here. Okay, I just repeat. And I explained very clear yesterday about the system, the procedures 4, right? 1, 2, 3, 4, and preheating, heater millers. Okay, then the windrow heaters. That's very important. Okay, that's the patent. Then the mixed paver. And yesterday I was running so fast that I didn't go through the low portion here. For example, you preheat it maximum to 50 millimeters. Okay, this is cost effective. And also the common practice, we call the lift
Okay, in North America, they're called the lift. Everybody talk about the lift, like languages, lift means the 45 or 50, they have a lift, 1 lift, 2 lift, okay, lift. And milling 50, right? The aggregate to avoid the fracture of the aggregates. Then the windrow keep the temperature for 30 seconds. So, okay. This one, I explained yesterday. I do spend time for this one, okay, and I skip this one, okay, and that's where I would advise the CM to go in deeper to emphasize some of the key things on the workshop, okay, yeah. The workshop, I look at the definition. The workshop is supposed to be at least 2 to 3 half hours. 2 to 3 half hours. That's the workshop, and the 30 minutes of the workshop is really cool for me, okay, to go through. Anyway, so why yesterday we didn't talk too much about the dashboard here. This control the temperature. Okay, I showed one of the key roles how that works. Okay, and I talked about this one yesterday. Okay, already talked about this one. You understand this one, and you talked about this one here. And you talk about this one, and okay, here's the windrow. So windrow here, they will warm up. They actually slow down, stop for 30 seconds to warm up, and the gradations maintained. I mean, aggregates, original aggregates still there, still works, of course. Okay, then. When you milling, because the temperature is very high temperature, right? They will not damage the milling. Okay. Okay. And this windrow to keep the temperature is adding additional heating to give it like 140. Now the 140 is not only on the top or the bottom. It's mixed. It's uniform. From top to the bottom, the uniform, the temperature is same. Okay, that's the uniform. Okay, then this is exactly the windrow looks like. The windrow inside, they mix the 30 seconds to keep the temperature up. Then the next step is PAVE. Okay, the PAVE temperature should not be below 130 degrees Celsius. Okay, and the temperature, we keep it at 140 based on the experience, based on the practice. That would be a very good improved compaction. I missed one thing, rejuvenate. Okay, during that the process, rejuvenate, adding here, this is a new fresh aggregates. You added 20%, right? And in the meantime, if this one, you really think we should just add in some rejuvenate, to increase the strength, to increase the friction, to increase the bending, and other different, you name it, a different rejuvenator could be added this time. Adding this time, then you add in this one, then keep going running and fill into the paver here. Okay, so that's the preheating function, the batch mixer system. 30 seconds mixture time, accurate rejuvenate metering. That's what I want to say. So the consistent and the rejuvenated dispersion, and the temperature information is automatically where you construction site. The information is on the web online, transferred already on the operation center. Come to this part is a little bit, mechanical engineering, and how this what's called the hopper or the puck mills are the mixtures that works this kind of design. I'll still show you these kind of things. Okay, and you can see that depends on the hot mix asphalt, right? Look at this one here, right? And that's right. Rejuvenate, adding rejuvenate,
and under certain temperature. Okay. Okay, so that's the pavers look like. Okay. Yeah. This is this has been 2 years. Okay. I visited this year in August. August I visit again, so it's good. This has been used. Okay, look at this one. 20% adding mixture. That means new aggregate being added, and statistically adding the 0.3 to 0.6 rejuvenate. The rejuvenate they produced depends on where the construction is going to be, in the southern part or north part or west part, in dry area, and the rejuvenate is based on the requirement, also based on the quality of the asphalt, the cement itself. Okay, and you know, right? This country, you know the classification of the asphalt. Okay, after refinery. Okay, and I think that's all. That's all. This is just. That's all I want to present. And on this one, all of the lab work has been done in Waterloo. So this one we put is rejuvenate, right? Rejuvenate, use exactly the same mixture design, then put a different proportion of 0.3, 0.5. What's the maximum? What's the optimal amount of rejuvenate should add in order to keep the 3 criteria in terms of penetration? Okay, ductility and soften points. Okay, so that's the support to the field work. Okay, and okay, so and still not finished yet. Still try to improve the quality based on the observation of the existing pavements. Okay, see any other problems. Compaction problem, environmental problems, and they will keep going to improve it all the time. And this is Waterloo. Hopefully, your university, other universities, research institute should collaborate with the contract company under the sponsorship and the management of the municipalities, the agencies. That would be I call the stakeholders. And I didn't ask Dr. Wei was, right, about the stakeholders. You propose developing a new pavement management. Who are the stakeholders? Is the university only, or how you collaborate with the government agencies and contractors and consulting firms? It's not small. It cannot be done by university. Has to be done, in other sense. Okay, and I think that's that's all I want to say. Thank you very much. Okay. Thank you, Dr. Lee. أما الآن سنتوقف لاستراحة قصيرة ونعود في تمام الساعة 11 لاستكمال البرنامج، ونود التذكير بزيارة المعرض المصاحب للملتقى للتعرف على منتجات وخدمات الشركات المشاركة. شكراً، يعطيكم العافية.
أهلا بكم مجددا. نستكمل برنامجنا لهذا اليوم مع المدير الاستشاري لإدارة الجودة في شركة A+, ليتحدث عن كيفية تقديم خدمات بجودة عالية من خلال عقود الصيانة المحددة بالأداء. Everyone, please welcome Dr. Roland. Alaikum. Good morning, everyone. Okay. We spoken yesterday about the asset management and the pavement management and about the continuous story about maintaining the road network. Today we're going to be a little bit diving into another topic, which is the performance specified maintenance contract, which is another way of delivering the maintenance and operation activities. So the title of my presentation, Delivering and Improved Services Through the Performance Specified Maintenance Contract. In my presentation, again, I'm going to give you a little bit background about our company. Then we will move to the Performance Specified Maintenance Contract, overview, delivery model, traditional versus this type of contract, why we do it, what's the benefit, how we're going to do a successful setup, and then the transformation phase. Then we'll talk a little bit about the expectation, the innovation tools and system, and the benchmarking and quality requirement. Then we will tackle the challenges and issues at a very high level, and we'll move to the way forward, and then we'll open it for questions and answers. Our company is actually working worldwide. We have a revenue around over 2 billion, and we're working in 65 countries around the world, from Europe to South America to the Middle East. We have the largest representative here in Saudi Arabia. We also have a representative in other countries in the GCC. We're working in a wide range of services, including the railway, including ports, airports, building, industrial construction. So anyone have any interest of that or would like to clarify anything, we'll be very happy to provide you with further detail and information. I think you saw that yesterday, but I just want to tackle this slide quickly and a reminder that there are 5 distinct operation or activities, which is operation, maintenance, renewals, and new work and disposal. These are the key component into the maintenance management. Now, to do any maintenance and operation, you need to have an input. The input is the money. The more that you inject, the output it will be reflected on how you achieve that, and that we call it the efficiency. Also, we're looking for the output in relation to the outcome, which is we call it the effectiveness. And ultimately, there's a relation between the input to get the outcome, which is the economy. There's a very complex relation between the three things: efficiency, effectiveness, and the economy. And we need to keep in our mind that any maintenance contract should actually maintain that equilibrium, or this actually balance between these three requirements. Now, if any of the road authority, road controlling authority, or the Amana, or the ministry would like to have a maintenance, then they're looking for a contractor. Contractor need to be also monitored, or need to be issued the work order, or need to be issued the instruction, and that will be the consultant. This is the basic setup. Now, if you combine the contractor and consultant to work together, i.e. combining the professional services with the physical work, you will come actually with a new type of contract. We call it a performance-based contract. Let's talk more about that in details. Usually, we have the road administration specify what they want, whether it's a basic performance contract or a conventional contract, then employ a contractor, and they will have an engineer to the contract supervising that, and they will do the audit on the type of work is being done by the contractor, and ultimately they have another audit, external audit. To simplify all that into a new concept, we call it the performance specified maintenance contract,
we have very simple relation, which is the client or the road administration, for example, the Amana in Eastern, and then there's a link or there's a relation with the contractor and the consultant. That we call it the performance specified maintenance contract or performance-based maintenance contract. Now, I use about 3 terms: performance specified maintenance contract, or performance-based maintenance contract, or performance-based contract, all of them the same. The difference between them is where it's been used. For example, if it's used in the Southern Hemisphere, when we're talking about New Zealand, Australia, South Africa, they use the terms of specified maintenance contract. Other part of the world, especially here in the Middle East, they're using, for simplicity, they're using the performance-based contract. So there's no difference if anyone sees different actually terms where we are using. The maintenance contract is actually about the output. It's not about the resources, not about how much equipment or engineers or labor that you are providing. It's about the output. I would like to deliver such and such in terms of the level of service, in terms of the response time, and the contract management. So therefore, you need to set up a key performance indicator related to the type of asset and expected service. For example, you need to have the CBD or the downtown area clean. So you specify how you measure that cleanness, and then the contractor determine how many times or frequency he needs to do that job. It is important to do a benchmarking, and I will talk about that in the next few slides, to make sure that the contractor will achieve this actually level of network performance, and also to compare, and you could do a reference as a datum or a baseline in case for any review for the contractor performance. You need also to establish what they call it the unified level of service. And what do we mean by that? If you take any road, say for example, the road here from Dammam to Riyadh, if you go through different stages of the road, you will find different level of service. Or over here's good condition, here's moderate, and here's poor. So you need to level it, or you need to exclude some part of that network, and you could not apply the performance criteria. Now, according to that, you will pay a contractor an equal amount of payment. So you have adding all your regular maintenance, for example, road cleaning, fence repair, pothole, patches, shoulder maintenance. You put all this regular work into a lump sum, and you pay the contractor an equal amount every month as a reward for him. So there's no BOQ and there's no quantities you're going to pay him. There's an equal amount during the course of the contract. There's actually a recommendation to have a pilot, or you do a gradual transition, and I will talk about that in the next few slides during the presentation. Now, why the performance-based specified maintenance contract? With this type of the service delivery, we will achieve first risk transfer. We're going to get the contractor be part of it. We're going to have the opportunity for innovation. We're going to have some cost saving, and I will talk about that also in the next few slides about how we're going to achieve the cost saving. And then it's less management and administration, and also strengthening the asset management culture. Except one thing, the authority will lose the control. But since they decided to go to this type of contract, that is something like will happen by default. Therefore, the performance-based maintenance contract will provide you with all the stick as has been shown on the right side. Now, what are the benefits? The benefit of it, as I mentioned, cost saving, value for money, and even in countries that they do not get a saving, and I'll show you a chart for that, they will improve the network condition. Also transferring and sharing the risk, fully integrated with the client services, innovation, partnership opportunity, and enhance the level of service. And also in improving the asset management, which lead to developing industry with a new delivery mechanism. And once again, it will, as I mentioned at the beginning,
There's the economy, efficiency, and effectiveness. It will contribute positively to the economy of that country. Now, how we achieve the successful implementation of any performance-based contract. The first question we ask, have we, or is the market mature enough to accept that? Have we done enough study or a preparation for the contractor to ensure that they will have a fair go for the competition? And are we likely to get value for money or return on investment? The other thing, what innovation and what things that the contractor will bring as a part of that? And again, the client need to determine what risk should be keeping with them and what risk should be transferred to the contractor. I found here, especially in the Middle East and GCC, sometimes the authority, they said, okay, I don't know how it happened or what's the frequency or the likelihood, give it to the contractor. And that's wrong. Sometimes you need to keep the risk with the authority because if it happened, then you already cater for that and you have the budget. But if it doesn't, then it's actually saving for the authority. But if you share it to the contractor, then the contractor will get an advantage for that. Now, transformation of the current industry, there are good practice around the world. As I said, Southern Hemisphere, New Zealand and Australia, they're doing very well on that. South Africa, Argentina, they also North American states and the Canada and the UK as well. They've been well advanced in the performance specified maintenance contract, and it could be customized for the requirement in the Eastern Province or any part of the kingdom. Care should be taken to return the maintenance activity that may yield high risk, as I mentioned earlier, and a hybrid contract. Hybrid contract, it means that you could have the existing contract, but you will add a performance item, and then you transform it gradually into a performance-based contract. Need to change the procurement. You cannot actually procure the performance maintenance contract on a basis of lowest price conformant tender. You need to accept or you need to adopt an approach of a quality price method or a percentage of weighted factor for the price and the technical evaluation. And I'll give you an example also in the presentation about how you make the best selection for the contractor. Partnership with international supplier. If you don't possessing this experience, it is suggested that partnership or working together with the international contractor who already doing the performance specified maintenance contract, and they will transfer the knowledge and experience to the local industry. Trust and forming alliances. This is an advanced stage of the performance specified maintenance contract. In the UK, they have a form of performance specified maintenance contract. They call it MAG. In Australia and New Zealand, we're using the alliance, where the contractor become equal weight to the authority to make a decision. The whole idea is to advance and accelerate the operation and maintenance activities. And then you need to set up a very clear map on how you're implementing the performance specified maintenance contract. Successful requirement, trust. You need to trust your service provider. Mainly, you're going to need the contractor to work with you. Without a contractor understanding this, it will be difficult to deliver a performance specified maintenance contract. Partnership, and as I said about the risk and forming the alliances. Culture change, because it will result in a business shift. And also contractors' selection should be based on the quality method. And longer life cycle, at least you need to let it for 5 years. Letting such a contract for 2 or 3 years, not good enough to establish a good delivery from the contractors, because the first year almost is going to be break even, or it could actually even losses for the service provider if they haven't done similar type of contracts. The IT development, system and tools, this will be a result
of implementing performance specified maintenance contract. A new product, a new advanced technology, and intelligent materials, an opportunity to use them during this type of contract. Now, what do we expect? Expecting, as I mentioned earlier in the first slide, that we will improve the efficiency, effectiveness, and the economy, or there will be value for money. We will have more satisfied customer. People or the road user will be very happy with what you are delivering to them. The services will be more effective, more efficient, and it will enhance the condition and the performance. Yesterday, I did explain the difference between the condition and performance. Condition is the physical status of the asset, while the performance is ability of the asset to meet the service requirement or the level of service. Establishing partnership opportunity for long-term investment, introducing actually new material, and the most important thing, with this type of contract, you will not have surprises, no surprises. The worst thing that the authority will receive a surprise about the network performance or a breakdown in any part of it. Network benchmarking, as I mentioned earlier, it is a key and important part, and you need to know what is my current status, whether you do it with the high-speed data, you do it with the assessment, you do the structure assessment, functional assessment, but you need to have a full picture how the network is performing and where's the key item, and you need to fix it as well. You could use the roughness, rutting, texture, depth, and the structure capacity as an indicator for that. And contractor supposed to do it at the beginning of the contract to set up this baseline or the datum for comparison, and they have to do it every year of the contract and at the end, just to give the confidence for the decision maker and the authority, which is, for example, Amana, that this contractor delivering and improving the network. Now, also it will justify to have advancing the performance specified maintenance contract. As I mentioned, it's been used worldwide since the 90s or even late 80s, and it went through different generations, generation 1, 2, 3, 4, and even to 5. The more that you go in the generation, the more sophistication you are implementing. Benchmarking also, it depends on the type of asset and the services that you would like to have it. Now, advantages of benchmarking, especially when it becomes multi-dimensional, it could not just only helping with the operational planning, but also it will help at the strategic and the tactical levels. It will help targeting the management intervention. Where do I have my intervention to apply the treatments? And also reducing the life cycle cost. It will increase the usefulness of the data, and we have a very good presentation this morning about the data collection and how you collect the data which is required, and only collect the data when you are needing that. It's a mechanism to resolve the dispute between the contractor and also between the authority. An ability to monitor and compare the network issues, and it will help to set up a reasonable budget for the network. Now, how we select the contractor and how we get the right contractor to deliver this type of contract. We need to have the contractor who understand this condition and understand how to maintain the network in this type. You have the regular work, and you will have the work orders, or you have the CAPEX work to improve the current condition. We should have the technical competency, experience, commitment of staff, not only for engineers or supervisor, but it could go down to the leading staff. Comprehensive methodology on how they do the forward work program, and also demonstrate the compliance with the achievement of the KPI. Otherwise, they will receive the NCRs, which is non-compliance report. Proven ability, the contractor should be demonstrate a proven ability and capacity of dealing with the same size of the network. If he cannot demonstrate that, he might be partnering with some international partner as well. Evidence of the technical ability and the
and the capacity, and that is represented by the track record and relevant experience. This is a sample, it's actually from North America, how they divide the selection criteria. Almost 50% going to the technical, and another 50% going to the financial. In some countries, it goes up to 60 or 70% of this evaluation. So 70% will go to the technical. So even with a bidder or a contractor with the higher price, he still have the ability to win, because there will be a weighted attribute that will be applied for both sections, for the technical and for financial. So if the contractor he scored high in the technical, but his price was high, in this area will go down, and this one will be high, and he still have an opportunity to win. So the weight will be going to the technical rather than to the financial. The value of money, I mentioned at the beginning, I'll talk about that. At the beginning, most of the agencies do the work on their own, i.e. they have all the equipment, the machine, the factory, the quarry, the aggregate product, all was in-house. But then they move into the outsourcing. Outsourcing could lead, and this is what the concept, why we are doing outsourcing, why we get contractor, consultant, why we are having service provider. It could provide the agency or the government as high as 20%. But if you go for long-term agreement, you could reach as almost about 30%. And it is expected that the performance-based contract will yield between 30 to 40%. There are some statistics from different parts of the world. In Australia, they show between 10 to 40, and in New Zealand, they show between 15 and 38. I was actually at that time in New Zealand, and we had a good contract, which really yielded around 30% saving for the government, where we had a performance-specified maintenance contract for up to 10 years for an area where we had the timber logging. And I just want to actually mention something over here, that the pilot and the gradual implementation of this contract, it's a key of the success on achieving such a saving. Now, even in some countries didn't achieve the saving of 30 or 40%, there are evidence that as a result of implementing such a contract, it's improved the overall condition and the performance of the network. And that happened is actually some part in South America, where the World Bank did some studies about it, and they found that as a result of implementing the performance-specified maintenance contract, it yielded an improvement to the network. Just one thing I forgot to mention here, how we making the saving, or what is the base of the saving. In the performance-based contract, you actually specifying the number of, or the frequency of doing the work. So you know that you're cleaning this road 4 times, or you know that you're doing this activity with multiple times. So you know the cost of it. So you have the historical record of it. When you bid for it, so you cap it at that figure. All the contractor will be competing to get or not exceeding that. So it's an added value to the agency of getting that. If an abnormal event happened, then it will be part of the lump sum that you give it to the contractor. So ultimately, the winner is the agency and the government from that. Now, this is type of the differences between how the contractor doing the analysis compared to the agency. Both of them, they're using the same tool when they do the network analysis. For example, the contractor will looking for the area under the curve from doing nothing, because he tried to sit on the requirement until point in time, or he delaying that treatment until the end of the contract. So he will maximizing the benefit under that curve. The same curve, the same analysis, same software, same system will be done by the authority to actually gaining some of the benefit. For example, for the vehicle operating, the transportation, total transportation cost, which should be corresponding with each other.
The whole idea is to keep the network fluctuating on that. And the key item, as I mentioned yesterday, you need to have a package of what you're doing in reconstruction, in rehabilitation, mill and replace and overlay, and the routine maintenance. You should not just look for only one type of that. Now, inspection of an QA, QC, the inspection entirely up to the contractor to meet the criteria. So if the contractor need to do more frequent inspection, that's up to him. QA, QC should be considered according to the current specification and performance requirement, and the QA should be also carried by the contractor, while the QC should be by the third party, which I explained in the area. Build in the PVC, the contractor will be liable for non-compliance and easily can be applied the penalties and the fine. This graph actually just showing you some of these interrelation between the inspection and the QA QC. Now, just to summarize what other agencies facing around the world. They're facing the network maintenance because of the backlog. They haven't done a proper maintenance over 10, 15, 20 years. And they have unsatisfied road user or unsatisfied customers. The second thing is the increased maintenance expenditure or the cost compared to the outcome. The third one is actually the network continue deteriorating because of inappropriate level of service. And the fourth item, which is the safety concern and the contractor responses when an accident and or an incident. What the difference between accident and incident? Accident happen when, for example, a collision between the cars. Incident when there's a landslide or a sandstorm or a heavy rain. Those two things is very important for the agency to know how they deal with it, or how the contractor responding in efficient, effective way, and how they clear it and keep the road or the network open after that event. Now, the way forward, I believe that the performance specified maintenance contract will providing saving to the road agency simply by doing a smarter business. We are doing the same business, but we do it in a smarter way, in a more efficient way. It will improve the serviceability, the safety, and also reduce the community cost. Benchmarking is very important, as I said, at the beginning, during the contract, and at the end of the contract. Have this contractor or have this contract delivered what we expect at the beginning, and focus methodology and audit monitoring the key to achieve the desired outcome, and focus on approach of measurement and reporting program delivery. And the most important thing, we should actually ensure that we will have build enough capability and capacity with the industry, and we have the right contractor. You see, the key success for the authority, not just to write a contract. Producing a contract, it can't be done, shouldn't be a problem. But it's a journey. The journey will take your contractor, your consultant, your everyone. And by doing and getting all of them as a key successful factors, you will achieve a proper outcome. Now, I just want to leave you with a valuable quotation from one of the professor in Melbourne. He said, "Theory and experience are equal value to the engineer. Theory without experience is a foundation without the superstructure. Experience without theory is the superstructure without foundation. The former is useless and the latter is dangerous." Now, what A+, I'm working with this company, could offer you the roadmap for the performance specified maintenance contract. Where do you start? Where are you heading? And what is required during that? We could work with you to do the type that. We could help you with the data collection. We could also help you with the transformation for this type of the contract. And we could deliver any type of other asset management stuff. For that, I thank you very much for your attention. I hope that useful information about the performance specified maintenance contract or a performance-based maintenance contract or a performance-based contract. Whatever you call it, it's up to you. That's my email and that's my
mobile number. Please feel free to contact me if you need to ask me any question. Thank you very much. Thank you. Thank you, Dr. Allen. ومن العقود المحددة بالأداء ننتقل إلى دراسة تأثير صيانة الطرق على حوادث المرور باستخدام خوارزميات التعلم الآلي مع الدكتور محمد المناع، أستاذ مشارك في قسم الهندسة المدنية في جامعة الملك سعود. تفضل دكتور. السلام عليكم، صبحكم الله بالخير، وسعيد جدا بتواجدي معكم. أتمنى تكون إن شاء الله الدرس أو المحاضرة أو ورشة العمل نسميها ممتعة ومفيدة للجميع. سنحاول بإذن الله أن تكون محاضرة أو ورشة أقرب للتطبيق منها للتنظير، ونحاول يكون فيها مخرجات بإذن الله تعم بالفائدة على جميع الحضور. طيب، المحاضرة أو الورشة العامة قسمناها في قسمين. القسم الأول راح نتحدث عن العلاقة بين شدة الحوادث، العوامل الزمنية والمكانية، واللي يهمنا اليوم عوامل الصيانة والتشغيل. المحور الثاني يتعلق بحوادث الاصطدام بين المركبات والحيوانات السائبة مثل الجمال والأغنام. نبغى نشوف ما هي العوامل أيضا الزمنية والمكانية، وكذلك الصيانة والتشغيل وأثرها على شدة الحادث. هل لو ما عملنا صيانة لازمة وعالجنا ما ذكر الزملاء اليوم وأمس من معايير لقياس أداء الطريق سيسهم بإذن الله بخفض شدة الحوادث أو لا؟ طيب، نبدأ بالمحور الأول اللي هو العلاقة بين شدة الحوادث وتحديدا احتمالية وقوع حادث وفاة بالعوامل الزمنية والمكانية وعوامل التشغيل والصيانة. أولا إحصائيات عامة. حوادث مشكلة السلامة المرورية والحوادث المرورية ليست مشكلة تخفى عن البعض، بل هي معروفة للجميع، وأنا متأكد أن الجميع من في القاعة إما أنه حصل له حادث أو أحد من أقارب الدرجة الأولى حصل له حادث مروري. عالميا هناك أكثر من 1,000,000 وفاة تحصل بسبب الحوادث المرورية، وبين 20 إلى 50 مليون مصاب إصابات بليغة حتى طفيفة بسبب الحوادث المرورية. لو سألتكم قلت في المملكة العربية السعودية كم عدد الحوادث المرورية في عام 2022 أو عفوا عام 2023 نقول، يعني العام الماضي، كم حادث مروري وقع في جميع مناطق المملكة خلال عام 2023؟ أبغى أي رقم توقع، اللي يرفع يده. أحد عنده توقع؟ الإخوان في المرور. 100,000 حادث؟ 200,000 حادث؟ 1,000,000 أكثر؟ 1,500,000 أكثر؟ 1,900,000 حادث وقعت في عام واحد. وعام 2023 العام اللي هو الماضي عفوا في زيادة بين 22 و 23 بمقدار 5% و 10%. طبعا هذه الحوادث عموما، راح نجي للإصابات والوفيات. طيب، لو أردنا نضعها في ريت معين سنجد أنها 14.2 وفاة لكل 100,000 نسمة في عام 2022، وهذا هو المقياس المعتبر في عالميا تأخذ الوفيات حسب الكثافة السكانية، وهي تكلف المملكة 77 مليار سنويا. طيب، هذه الرسمة أو الإحصائية من اللجنة الوزارية للسلامة المرورية. هذه من التقرير يصدر عنهم سنويا. اللجنة الوزارية للسلامة المرورية هي الجهة المخولة بإصدار إحصائيات عن السلامة المرورية. فتلاحظون أنه في انخفاض في أعداد الوفيات وأيضا إصابات وأيضا الحوادث الجسيمة. الانخفاض يقارن بين عام 2021 22 و23 انخفاض تقريبا 2% 3%. طبعا هذا على المدى القريب، لكن المدى البعيد من 2016 إلى اليوم في انخفاض 50%. ولكن يجب أن ننتبه، ترى الانخفاض هذا حاصل قبل 8 سنوات بس. خلال الثلاث سنوات الماضية الانخفاض يقل تدريجي أو انخفاض محدود. محتاجين يكون في جهود كبيرة للسلامة المرورية. لو أيضا نظرنا إلى الأعمار الأكثر عرضة للحوادث المرورية أو ضحايا الحوادث المرورية، نجدها من 18 إلى 40. هذا العمر هو الأكثر عرضة للحوادث الوفيات وكذلك الإصابات. الذكور أكثر من الإناث، بس هذه لا تعني أنه الذكور أكثر خطرا، لأنه الذكور أكثر حصولا على رخصة القيادة.
طيب نجي إلى البحث اللي تم إجراؤه على بيانات الحوادث المرورية. هو تم عمل نمذجة إحصائية باستخدام تقنيات الذكاء الاصطناعي لمعرفة العوامل المساهمة في شدة الحوادث. كذلك درسنا العلاقة بينها وبين المتغيرات اللي ذكرناها زمنية مكانية. يعني باختصار نبغى نشوف هل الوقت، هل اليوم بالأسبوع، هل حالة السيارة لها أثر بشدة الحادث أو لا. لكن الجديد هنا أننا أضفنا عوامل الصيانة والتشغيل اللي ذكرها بالأمس المهندس العباس فيما يتعلق بحملة نحو حملة طرق متميزة آمنة. طريقتين اللي تستخدم عادة إما إحصائية أو ذكاء اصطناعي. الفروقات أن التقنيات الإحصائية موجودة من مئات السنوات وهي تعتمد على فرضيات رياضية ثابتة، ولكن تقنيات الذكاء الاصطناعي لا تفرض أي فرضيات، وهذا الفرق اللي بينها ويعطيها قوة في دراسة العلاقة بين المتغير المستقل والمتغير التابع. طيب استخدمنا كذلك ما يعرف بالراندوم بارامتر لوجيت بروبت موديل، وهذا راح نشوف نتائجه باذن الله بالعروض القادمه. ايضا مثل ما تشاهدون بالسطر الثلاث سطور الاخيره، هذه هي خوارزميات الذكاء الاصطناعي الاشهر والاكثر اداء من خلال المعايير العالميه المعلنه، وهذه هي اللي تم تطبيقها هنا واستخدامها لمعرفه ايهما افضل في دراسه العلاقه بين شده الحوادث، العوامل الزمنيه والمكانيه والهندسيه وحاله الطريق. هل الدراسة هذه الأولى من نوعها؟ لا، في دراسات سابقة حصلت بالماضي وتحديدا في الرياض أو المملكة العربية السعودية. تلاحظون الجدول اللي أمامكم هذا يلخص جميع الدراسات اللي تمت، 3 منها في الرياض، 1 في القصيم، و1 في المنطقة الشرقية، والأخيرة في جميع مناطق المملكة. واستخدموا منهجيات مختلفة، وكذلك استخدموا عوامل مختلفة اللي هي العوامل التابعة المستقلة، والنتائج متفاوتة. لاحظوا معي في العمود الأخير النتائج هذه العوامل اللي ساهمت بشدة الحادث. الجميع يتفق أنه زيادة سرعة الطريق، السرعة القصوى تساهم بشدة الحادث. أيضا تحدثوا عن أيام معينة نهاية الأسبوع، تحدثوا عن أنواع معينة من الحوادث. أيضا لها علاقة بسلوك السائق أو خلفية السائق، هل هو غير عربي، هل هو رخصة قيادته جديدة، وإلى آخره من المتغيرات. لكن الجديد اللي لم يتم تغطيته هنا هو ربط الحوادث المرورية بحالة الطريق. نتحدث عن صيانتها، حالة الأسفلت، وجود عوائق بالطريق، وجود مناطق التفاف غير نظامية. ففي هذه الدراسة سلطت الضوء على هذه العوامل تحديدا بالإضافة لعوامل أخرى، وكذلك عملنا على إنشاء 3 نماذج مستقلة حسب نوع الطريق. المملكة أو حسب تصنيف وزارة النقل صنفتها إلى 3 أنواع: طرق سريعة وطرق مزدوجة وطرق مفردة. فإحنا عملنا نموذج لكل نوع من أنواع هذه الطرق ال3. طيب البيانات اللي تم استخدامها، الشق الأول يتعلق بالكراش ريكورد اللي هي بيانات الحوادث المرورية، حصلنا عليها من وزارة النقل عندما كانت هي المسؤولة عن الطرق، بعد الآن انتقلت إلى الهيئة العامة للطرق، وهذه البيانات تغطي من 2016 حتى بداية 2021. وأيضا البيانات الثانية هي ما تسمى بالرود واي كونديشن ريكورد، اللي بيانات الصيانة والتشغيل للطريق. وهذه البيانات جمعت عن طريق حملة من وزارة النقل بإشراف مباشر لمعالي الوزير باسم نحو طرق متميزة آمنة. لو استعرضنا لكم هذا البروشور اللي تم إعداده من قبل وزارة النقل، ففي إحصائيات ذكروا أنه فحصوا ما يقارب 73 ألف كيلو أيضا من الجسور، ورصدوا أكثر من 4000 ملاحظة، شارك فيها 672 موظف و136 طالب، وفيها 224 مركبة. هذا اللي ذكره الدكتور فواز اللي هو الفيجوال انسبكشن، انك تفحص بصريا بدون استخدام معدات أو أجهزة، لأنه مثل ما ذكر الشيء إذا ما استطعنا نحصل عليه كله يجب أنه نحصل ولو القليل منه، ونحاول نطور من شبكة النقل. هذه البيانات أو هذه الحملة حرصت على جمع بيانات من 3 محاور: سلامة وتشغيل والنظافة. في ال3 محاور صنفوا لها متغيرات معينة، مثلا الدهانات الأرضية، الرصف وغيرها. إذا أمكن الإخوان في الكنترول يعرضوا الإكسل شيت إذا كان ممكن، ولا نخليه بالنهاية؟ طيب ممتاز. فمثل ما تشاهدون معي هذا الملف الإكسل اللي يعتبر هو المرجع الأساسي للمساحين أو الأشخاص الفاحصين للطريق، كان عندهم هذا الملف
يعرف الدهانات، طريقة الكشف، عيون القطط، التأكد من تواجدها الجانب الدهني، وفي تصنيف معين حسب التقييم، هل هي جيدة، استبدال، غير موجودة. الحواجز الخرسانية التأكد من سلامتها، كذلك الحواجز المعدنية والكيبلية صنفوها إلى 3 تصانيف: جيدة، استبدال، غير موجودة. كذلك السياج الجانبي التأكد من ترابط الأسلاك وأعمدة التثبيت بشكل جيد مع وجود شريط عاكس عليها. السياج الوسطي التأكد من ترابط الأسلاك وأعمدة التثبيت بشكل جيد. البوابات والمصاعد، كلمة المصاعد مقصود فيها اللي لها علاقة بعبور الجمال. اللوحات التنظيمية التحذيرية الإرشادية، هل هي موجودة؟ هل هي كافية؟ هل تحتاج إلى استبدال؟ وأعطوهم تقييم من 0 إلى 100. اللوحات العلوية قسم اللوحات إلى قسمين: لوحات تنظيمية ولوحات علوية. المطبات هل هي جيدة أو هي مخالفة وبالتالي تحتاج إلى إعادة تنفيذ. مناطق الربط الجانبي، كفاية اللوحات ووضوحها، هذا المقصود بالسايد لينك راح يمر علينا في التحليل. مناطق الالتفاف، هل فيه لوحات كافية أو منطقة التفاف هذه غير متوقعة. عوائق على جانب الطريق مقصود فيها أي أجسام ثابتة، مثلا وجود أشجار، سيارة متعطلة، شحن ترابية وغيرها، هذه كلها تؤثر على سلامة سالكي الطريق. الشق الثاني هو قائمة لكشف الصيانة على الطريق، وتلاحظون النظافة لها محور مستقل: مخلفات الحوادث، سطح الطريق، العبارات والجسور، نظافتها ونظافة الجسور. الأسطح الترابية المقصود فيها مسح حرم الطريق من حشائش، تحسين أكتاف، الاستدامة اللي هي جوانب الطريق. فهذه قائمة بفحص وسائل السلامة ووسائل الصيانة اللي احنا أخذناه بالاعتبار في هذه الدراسة. وفي النهاية هذا تقييم عام للطريق. طبعا وزارة النقل استخدمتها بشكل مستقل عن الحوادث المرورية حتى بس تصنف الطرق حسب الأكثر حاجة، وأيضا تبين أداء المقاولين المسؤولين عن كل عقد. إذا ممكن نرجع الأخوان بالكنترول إلى البرزنتيشن. فهذا هو التصنيف اللي ذكر. طيب يعطيكم العافية. هناك 872 طريق تم فحصه، مجموع أطوالها 73,000 كيلو متر. طيب عملنا فحص أولي، يعني ما رحنا تحليل إحصائي، هذا كله فحص أولي. حاولنا نربط الحوادث بمستوى السلامة والصيانة والنظافة في هذا الطريق. وجدنا أنه 44% منها لا يوجد لوحات كافية، وتقريبا 32 طبعا الرقم ما هو ظاهر، سطح الطريق غير مقبول. فلاحظوا هذه في الأماكن اللي وقع فيها حادث. كذلك side obstacle without protection، يعني وجدنا عوائق بدون حماية على أكتاف الطريق، هذه اللي وقع فيها الحادث. الآن ننتقل إلى الفلو تشارت اللي يشرح الدراسة. احنا عندنا بيانات حوادث، بيانات سلامة وصيانة، ملف الإكسل اللي استعرضناه قبل قليل جمعناهم. كان عندنا 59,000 حادث وقعت خلال 4 سنوات. عملنا لهم تنقيح وتنظيف وحذفنا الغير مكتمل أو اللي فيه مشاكل في إدخال البيانات. تبقى عندنا 45,000 حادث فقط. هذه الحوادث اللي تم إجراء التحليل والدراسة عليها. هذا الجدول يشرح المتغيرات المستقلة اللي تم استخدامها لمعرفة العلاقة بينها وبين شدة الحوادث. فلاحظوا في تصنيف لكل متغير مستقل حسب المستوى، وأيضا في بيانات إحصائية. اللي يهمنا اللي باللون الأصفر اللي هو المتغير التابع أو الاندبندنت فاريبل، اللي هو يشرح أو الديبندنت فاريبل يشرح شدة الحادث. فتلاحظون أنه الحوادث طبعا بلا شك الغالبية تكون ليست وفاة والقليل يكون وفاة. هذا هو كان المتغير التابع. الحوادث بشكل عام في المملكة العربية السعودية خلال 4 سنوات من 2017 إلى 2020 تشهد انخفاض. لاحظوا معي بالرسم اللي على يدكم اليسار أنه في انخفاض ملحوظ إلى نسبة 50%، وهذا يتوافق مع بيانات وزارة أو الإحصائيات المعلنة. الرسمة اللي على يدكم اليمين هذه خاصة في عام 2020. طبعا تلاحظون معي أنه في انخفاض مستمر حتى في شهر 3 2020 في انخفاض كبير ملحوظ اللي باللون الأزرق. تتوقعون ما هو السبب؟ مرحلة كورونا. طبعا كورونا هذا من العوامل أو من الحسنات كورونا أنه ساهم بشكل كبير انخفاض الحوادث بشكل ملحوظ. فيجب أن ننتبه لما نحلل بيانات الحوادث المرورية أنه هذا الانخفاض لا يعزى إلى الإجراءات التي تمت المعالجة أو تطوير السلامة المرورية، بل أنه بسبب كورونا، لأنه بعدها سيشهد ارتفاع، وهذا ارتفاع بسبب عودة الحركة المرورية بعد ما كان في حظر تجوال مؤقت وأحيانا كان دائم.
هل مناطق المملكة في أعداد الحوادث بنفس الشيء؟ لا، تختلف مناطق المملكة. فلاحظوا معي في هذه الرسمة تبين لك علاقة بين أعداد الحوادث ومناطق المملكة. اللي باللون الأسود الخط هذا يبين أعداد الحوادث، اللي باللون الأحمر يبين شدة الحادث، هل هو وفاة أو لا. الرياض بلا شك هي الأولى، تتبعها مكة، ثم بعد ذلك المنطقة الشرقية. ولكن يجب أن ننتبه أنه هذه الإحصائية لا تأخذ باعتبار الكثافة السكانية، فلو أردنا أن نكون عادلين في المقارنة فيجب أن نقسم هذا العدد على الكثافة السكانية. لكن بشكل عام نقدر نستنتج أنه مثلا منطقة عسير، لاحظوها اللي باللون الأحمر هذا البار هو الأعلى، مع أنه عسير كثافته السكانية هي الأقل تقريبا من باقي المناطق. هذا يدل أنه هناك إشكالية وتحتاج إلى معالجة وتدخل. طبعا قد يعود السبب إلى نوعية الطرق هناك، لأنه أغلب الطرق تكون جبلية أو عددها يكون أو أنواعها يكون مفرد أكثر من الطرق السريعة مثل الرياض أو بعض المناطق اللي هي بالوسط. طيب، الميثودولوجيا المستخدمة هذه منهجية بشكل عام، يعني ما ودي أدخل في تفاصيل تتعلق بتطوير منهجية الذكاء الاصطناعي، ولكن بشكل عام أنه هذه السلسلة مرينا عليها. قسمنا نموذج 3 أقسام حسب نوع الطريق: نموذج الطرق السريعة، المزدوجة، الطرق المفردة، ثم بعد ذلك انتقلنا مرحلة كروس فاليديشن، ومنها عملنا التقسيم المعروفة بالكروس فاليديشن 10 فولد، ثم بعد ذلك عملنا تريننج والتستنج، ثم أخيراً عملنا التنقيح، وأخيراً حصلنا على نتائج، ثم بعد ذلك حللنا هذه النتائج. عندنا إشكالية واجهتنا أن البيانات غير متزنة، لأن البيانات تكون غالبيتها ليست وفيات أو إصابات، فعملنا منهجية تعرف بالراندوم أندر سامبلينج في الماجوريتي كلاس، تستخدم لعمل موازنة للبيانات. وهذه المنهجيات اللي بالأسود هي اللي استخدمناها لإجراء هذه الدراسة. طيب، وجدنا في هذه الدراسة أنه الكات كلاسيفاير هذا الخوارزمية هي الأفضل من بين كل خوارزميات الذكاء الاصطناعي، أعطتنا دقة تقريبا 60%، تعني أن المتغيرات التابعة أو المستقلة اللي عندنا ساهمت في تبرير أو تفسير شدة الحادث بنسبة 60%. هل ممكن نحصل على أكثر من كذا 70 80 90%؟ نعم، لو قدرنا نجمع المتغيرات اللي تتعلق بسلامة الطريق وصيانة اللي ذكروه الزملاء اليوم وبالأمس، اللي تطلب ممكن معدات وأجهزة متقدمة. أولا هذه بيانات ونتائج الطرق المفردة. وجدنا التالي: أنه اللوحات العلوية، الدهانات الأرضية، الكياب المعدنية، أيضا المطبات الصناعية وعيون القطط اللي هي لها علاقة بشدة الحادث. فلو كان واحد من هذه الخمسة ما هو موجود أو كان بحالة غير جيدة، فالحادث غالبا أو راح يسهم بوقوع حادث جسيم ينتج عنه وفاة أو إصابة جسيمة. أيضا في عوامل أخرى زمانية ومكانية، يعني من ضمن العوامل اللي وجدناها تعتبر يعني مثيرة للاهتمام، أنه خلال الإجازات المدرسية شدة الحوادث تكون أكثر منها من الأيام اللي ما فيها إجازات. هذا ما يتعلق بالطرق المفردة. وهذا الجدول يلخص المتغيرات المستقلة المساهمة في شدة الحوادث، ولاحظوا أنها مصنفة حسب نوعيتها. احنا اللي يهمنا الكونديشن اوف مينتنس سيفتي ايتمز، اللي هي مطبات صناعية، كياب المعدنية، لوحات علوية، عيون قطط، دهانات أرضية. طبعا في عوامل أخرى ولكنها يعني ليس لها علاقة بالصيانة والتشغيل. يجب أن ننتبه أيضا أن وجود الشاحنات والمركبات الثقيلة، أي حادث يشترك فيه مركبة ثقيلة معنى ذلك أنه الحادث راح يكون جسيم. ننتقل للطرق المزدوجة. والطرق المزدوجة حسب تعريف وزارة النقل الطرق اللي يكون غالبا مسارين فما أكثر، في لكل اتجاه يكون بينهم عادة سياج يفصل بين اتجاهين المعاكسين. وجدنا نتائج كالتالي: الكات بوست كلاسيفاير هذه الخوارزمية وجدناها أفضل، أعطتنا أفضل نتائج، تقريبا نفس الطرق المفردة. النتائج اللي حصلنا عليها هي التالي، مثل ما انتم شايفين الرسمة على يدكم اليمين اللي فيها فيوتشر امبورتنس بلوت، تظهر انه نفس المتغيرات تقريبا، ولكنه في عندنا اضافه اللي هي ابر ساينز اللي هي اللوحات العلويه، لانها غير موجوده بالطرق المفرده، فوجدنا مؤثره. عدم وجودها او تلفها هذا يدل انه الطريق هذا لا يحقق معايير السلامه المروريه. الرسمه على يدكم اليسار هذه احنا نسميها بالشيب بلوت، وهذه الرسمه تعطينا تفاصيل اضافيه. يعني الان مثلا لو قلت سبيد ليميت مؤثر بشدة الحادث، طيب أي السرعات؟ هل في العلاقة طردية، تزايدية أو تناقصية؟ فهذه الرسمة تعطيك حسب اتجاه
النقاط هذه هل هي لليمين أو لليسار، وأيضا الألوان تشير إلى الليفلز أو مستويات هذا المتغير. الطرق السريعة كذلك وجدنا بنفس الخوارزمية، ولكن وجدنا اللايت جريدينت أحسن بقليل من الكات كلاسيفاير. المتغيرات المساهمة في شدة الحادث أيضا متشابهة مع الطريقين، ولكن بإضافة الكيابل المعدنية وأعداد المسارات. كلما زادت أعداد المسارات كلما ساهمت في شدة الحادث، أو وجدنا علاقة مع شدة الحوادث الموجودة. هذا الجدول يلخص كل المتغيرات المساهمة في شدة الحوادث لكافة أنواع الطرق. مرة ثانية، العوامل المتعلقة بالصيانة والتشغيل هي المطبات، لوحات علوية جانبية، الكيابل المعدنية، الربط الجانبي، دهانات الأرضية، عيون القطط. كل هذه العوامل تساهم. يعني لاحظوا معي أنه جودة الطريق ليس الهدف منها فقط جودة للطريق وراحة الراكب، ولكن لرفع السلامة المرورية. فلما تم ذكره اليوم بالأمس ليس الهدف فقط تحقيق جودة للطرق، ولكن أيضا رفع السلامة المرورية. نعرف أنه استراتيجية النقل تعتمد على 3 محاور رئيسية. المحور الأول هو رفع جودة الطريق، المحور الثاني رفع السلامة المرورية، ثم الكثافة المرورية. فإحنا نعمل على المحورين اللي يتقاطعون فيما بينهم. يعني لو طورنا جودة الطريق بشكل مباشر راح ترفع من مستوى السلامة المرورية. لمن أراد استزادة من هذه الدراسة ومعرفة تفاصيل إضافية لم يسع المجال لذكرها، بالإمكان طلع على هذه الدراسة وفيها كافة التفاصيل، وهي منشورة حسب منشورة في وعاء نشر Injury Control أو Safety Prevention. هذا ما يتعلق بالهدف الأول. الهدف الثاني، بس أعطوني 10 دقائق، أنا أعرف أنه باقي دقائق على فترة استراحة الغداء، راح أمر عليه مرور سريع. الهدف من هذه الدراسة كان الآن عرفنا وقعت الحوادث المرورية، وتحديدا حوادث اللي يحصل بين مركبة وحيوانات سائبة مثل الجمال والأغنام. ما هي العوامل اللي تجعل حادث جسيم أو ينتج عنه وفاة؟ فهذا الهدف من الدراسة. هل الحوادث بين مركبة وحيوانات سائبة فقط في المملكة؟ لا، هي موجودة في جميع دول العالم اللي ينتشر فيه الحيوانات السائبة. مثلا أمريكا عندهم الديرز اللي هو الغزال، أستراليا عندهم الكنغر، ممكن دول في وسط أوروبا عندهم مثلا الأغنام. إحنا عندنا بالسعودية بنسبة كبيرة جمال، وهذه الجمال للأسف أنه تسبب حوادث جسيمة أكثر من الأغنام وغيرها، لأنه الجمل بسبب وزنه وارتفاعه تأثيره أكبر بكثير من باقي الحيوانات. مثلا في أمريكا يقول لك هناك 280 ألف حادث ينجم أو بسبب اصطدام مركبة بحيوان في سنة واحدة، منها 27 ألف إصابة و156 وفاة. أيضا في كندا أكثر من 11 ألف خلال عام واحد. طيب، في المملكة العربية السعودية وجدنا في هذه الدراسة أنه سنويا هناك 600 حادث بين مركبة وبين حيوان سائب، 600 حادث، وربع هذه الحوادث هي حادث وفيات. فلاحظوا ربع، يعني احتمالية لما تصطدم بجمل احتمالية أن يكون وفاة 25%. طيب، طبعا وجدنا أيضا حيوانات أخرى ولكن ما لها تأثير، مثل الأغنام والقرود والحمير وغيرها. وانتم بكرامة، هذه الحيوانات تأثيرها محدود بسبب وزنها وبسبب ارتفاعها. هل الدراسة هذه الأولى من نوعها؟ لا، هي سبقها دراسات عالمية. فالغالبية الدراسات هذه حصلت في أمريكا وفي جزء منها كندا. لاحظوا بنفس الطريقة اختلفوا في المنهجيات، والعوامل المساهمة في وقوع شدة الحوادث اختلفت بين دراسة وأخرى. الغالبية يقول السرعة القصوى، وقت القيادة في الليل بلا شك. لاحظوا دراسة كندا ذكرت poor pavement condition، أنه إذا ما تكون أداء الرصف الطريق سيء بشكل عام بحسب البي سي آي غالبا سيساهم أنه الحادث يكون خطير أو الإصابة تكون جسيمة. طيب، ماذا عن المملكة العربية السعودية؟ لما بحثنا ما وجدنا إلا دراسة واحدة حسب حد علمنا، حصلت في 2009 2007، قديمة جدا، الدكتور علي الغامدي، الدكتور سعد القاضي. هذه الدراسة كانت إحصائية وكانت محدودة وحجم العينة قليل جدا، بخلاف الدراسة اللي راح نستعرضها لكم اليوم بمشيئة الله. طيب، طبعا وزارة النقل حسب الدليل وحسب ما هو معلن أنه الفري ويز وأيضا الديفايدد، الطرق المزدوجة، يجب أن يكون في سياج جانبي، والطرق المفردة بسبب طبيعتها وأطوالها لا يكون في سياج جانبي. لكن الإشكالية تحصل أن الطرق
السريعة والمزدوجة مع أنه في سياج جانبي إلا أنه يحصل أحيانا اعتداء عليه، يحصل تهالك بسبب الزمن وغيرها، وهذا ينجم عنه دخول حيوانات سائبة إلى حرم الطريق وينجم عنها هذه الحوادث الكارثية. طيب، لذلك احنا راح نطور نموذج يساهم في معرفة العوامل المساهمة في شدة حادث الاصطدام بين مركبة وحيوان سائب. طبعا يعني لا أخفيكم سرا أنه في جهود من قبل وزارة الزراعة والبيئة وفي ما يتعلق بحصر الثروة الحيوانية، بحيث ألزموا ملاك الإبل أنه يركب شريحة إلكترونية. هذه الشريحة الهدف منها حصرها وأيضا ضبط عملية البيع والشراء وغيرها. وحد علمي أنه في توجه أنه الشريحة هذه تحدد أو تراقب مواقع الجمال، تتأكد من عدم مخالفتها ودخولها مثلا حرم الطريق أو دخولها محميات بالمستقبل. فلعل هذا يكون له دور بإذن الله في رفع السلامة المرورية وتقليل الحوادث الناجمة عن صدام مركبة بحيوان سائب. استخدمنا منهجيتين علمية. المنهجية الأولى ما يعرف بالراندوم بارامترز لوجيك موديل، والمنهجية الثانية منهجية الذكاء الاصطناعي، وراح نشوف الفرق فيما بينهم. طيب، حسب الدراسة والنتائج المبدئية وجدنا 45% من حوادث اصطدام بين مركبة وحيوان سائب في المملكة العربية السعودية هي بسبب الجمال، 45%. طيب 55 ليست حيوانات أخرى، هي غير معلومة، لأنه اللي أدخل البيانات لم يذكر نوع الحيوان. فإحنا نتوقع أنه أيضا 55 غالبيتها جمال وجزء قليل منها أغنام أو حيوانات أخرى. هذه منهجية الدراسة. مرة ثانية أخذنا بيانات تتعلق بالسلامة والصيانة من وزارة النقل، من بيانات اللي هي حملة نحو طرق متميزة آمنة، وكذلك بيانات الحوادث من وزارة النقل التي تم جمعها من المقاولين، ثم حللناها ثم نقحناها، وصلنا إلى 1403 حادث بين مركبة وحيوان خلال 4 سنوات، يعني تقريبا 300 و400 حادث سنويا. طيب، طبعا من الإشكاليات اللي واجهتنا في بيانات الحوادث هي جودة المدخلات اللي تحتاج إلى تطوير. أحيانا يكون في نقص، أحيانا تكون معلومة ما هي دقيقة نحتاج نتأكد، أحيانا الموقع يحتاج تصحيح، فهذا كله تم معالجته في جامعة الملك سعود. طيب، المتغيرات المستقلة هي نفس المتغيرات في الدراسة الأولى، بس بركز الآن على جزئية بيانات إحصائية. لاحظوا معي هذا تحليل مبدئي ليس إحصائي، مؤشرات عامة. الرسمة اللي عندكم اليسار هي أعداد الحوادث بين مركبة وحيوان سائب. لاحظوا أنه المؤشر يتصاعد، يعني في تزايد، وهذا خلاف المؤشر اللي كان استعرضناه في الدراسة الأولى أنه فيه انخفاض. فهذا يدل أن هناك يعني إشكالية يجب أن تعالج ويكون فيه تدخل سريع لها. اللي على يدكم اليمين هذه بسبب فترة كورونا وبنفس الأسباب اللي ذكرناها. طيب، على مستوى مناطق المملكة، أي المناطق يحصل فيها حوادث جمال أو حيوانات عموما؟ ايش تتوقعون؟ ما هي المنطقة الأكثر عرضة في وقوع الحوادث بين مركبات وحيوانات سائبة؟ القصيم. نشوف مع بعض القصيم. معنا الدكتور فواز. القصيم عندكم حوادث الجمال؟ القصيم ما هي عالية، تمام، كرقم، الآن أتكلم كرقم، ليست عالية. لاحظوا المدينة المنورة هي الأعلى، هذا كان مفاجئ لنا، كنا نعتقد الرياض والقصيم، بس تفاجأ أنه المدينة المنورة هي الأعلى، ثم يأتي بعدها الرياض، ثم يأتي بعدها تبوك. طبعا هذا بدون أخذ بالاعتبار عوامل أخرى اللي هي مثلا مناطق الرعي، الحصر، الثروة الحيوانية، وجود سماحية. وطبعا هذه البيانات لا أخفيكم أنها يعني قبل المحميات. الآن تغير الوضع بعد وجود المحميات ومناطق رعي محددة، قد تتغير الإحصائيات والدراسات. هذه المنهجية المستخدمة في تطوير النماذج إحصائية. مرينا على خطوات تطوير النماذج حسب المناهج المعتمدة علميا لكل خوارزمية من خوارزمية الذكاء الاصطناعي، وصلنا إلى النتائج. راعينا يكون ما فيه correlation، اللي فيه correlation حذفناه. استخدمنا منهجية لاسو لحذف المتغيرات غير المهمة. أيضا استخدمنا الAIC والBIC المقارنة بين النماذج، وأخيرا استخدمنا الشيب ديبندنسي بلوت اللي راح نستعرض نتائجها في السلايدات القادمة. طيب، الخلاصة، هذا الجدول يوضح المتغيرات المساهمة في شدة الحادث. اللي باللون البرتقالي علاقة طردية، يعني ارتفاع قيمته تساهم في شدة الحادث. لاحظوا معي اللي باللون الأحمر اللي هي road surface condition، في كراكس،
في راتينج، في تدهور وغيرها، هذا يساهم بشكل كبير في شدة الحادث، مثل بقية المتغيرات. الطقس إذا كان ممطر مغبر، طبعا هذه قد تكون مبررة. أيام الإجازات أيضا، لما يكون عندك إجازة شدة الحوادث تكون فيها أعلى، قد يكون بسبب أنه الناس يخرجون بكثافة وكثافة الحركة المرورية. اللي غيرها بالأبيض علاقة عكسية. طبعا طورنا منهجية الكات بوست كلاسيفاير وأعطانا نتائج بدقة 60%. خلاصة الموضوع أنه هذه المتغيرات المساهمة في شدة الحوادث مصنفة حسب نوعها، متعلقة بمكانية، بالبيئة، بالطريق، والطريق هي نوع الطريق الجيومتري. وجدنا أن المنحنيات يحصل فيها حوادث جمال، حوادث مركبة مع حيوان أكثر شدة من الطرق المستقيمة، وهذا مبرر لأنه المركبة ما يكون عندها رؤية كافية، وبالتالي مسافة التوقف تكون قصيرة أو طويلة المطلوبة، وبالتالي لا يحصل تحقيق له وينتج مع أنه حادث جسيم. كذلك سطح الطريق وأعداد المسارات، وما يتعلق بالسيفتي آيتمز، المطبات الصناعية، الحواجز. إذا لم توجد الحواجز راح يكون هناك عندك حوادث جسيمة، لأنه الحيوانات تكون غير متوقعة. لما تماشي في طريق سريع غالبا أنك ما تتوقع يكون فيه حيوان سائب، بينما طرق مفردة قد تتوقع، وبالتالي تراعي هذا الشيء. للمزيد على هذه الدراسة بإمكان الاطلاع على هذه الورقة اللي تحت النشر، قد تنشر بإذن الله خلال الشهر القادم. طيب، ما هي التوصيات؟ طبعا تتعلق توصيات تتعلق بالانفورسمنت، تتعلق بالامرجنسي، تتعلق بالإديوكيشن. يعني مثلا بالإديوكيشن يجب أن نوعي ملاك الإبل أنه يراعوا مناطق حظر الرعي أو حرم الطريق وعدم دخولها وعدم الاعتداء على السايد فينز. الانفورسمنت يجب أنه نغلظ العقوبات على من يعتدي على الحواجز الجانبية، ويكون في رقابة من قبل الجهات الأمنية، رقابة من قبل المقاولين مستمرة وبشكل دائم. الرود سايد فينسينج ذكرنا أنه يجب أن نراعيه ونتأكد من سلامته. البيفمنتس إن بور كونديشنز، وهذه مهمة وضرورية. يعني اليوم من الأمس وحنا نتحدث عن أساليب وطرق ومنهجيات في تقييم حالة الأسفلت. هذا الهدف منها معرفة مستوى أو حالة الطريق اللي يجب أن تنعكس إيجابا على متابعتنا لهذه الطرق ومعالجتها بشكل مستمر. فيجب أنه لا يعني نستخسر أي تكاليف تبذل في جمع بيانات متعلقة بصيانة الطريق ومتعلقة بمعرفة حالته، لأنها كلها تعود بالنفع بإذن الله على تطوير شبكة النقل، لأنها تسهم في تطوير أحد محاور الرئيسية في استراتيجية النقل اللي هي السلامة المرورية، وكذلك وقبل ذلك جودة الطرق. Include safety maintenance conditions of the road to the crash report. هذا مقترح لعله يعني يؤخذ بالاعتبار من قبل الزملاء في الجهات الحكومية. تقرير الحادث الآن اللي يصدر من مرور أو نجم أو من الطرق ما يكون في بيانات عن حالة الطريق، نتكلم عن حالة الأسفلت عند وقوع الحادث، حالة الدهانات الأرضية، عيون القطط. فأنا أوصي أنه يجب أنه يضاف له قسم في تقرير الحادث حالة الطريق، سواء في تدهور، في ملاحظات عامة يذكرها اللي يجمع البيانات، لأنه بإذن الله هذه تساعدنا عند من حل البيانات نعرف السبب الفعلي، وكذلك تساعد المسؤولين وصناع القرار أنه يتابع حالة الطرق، لأنه كل ما يقع حادث يجيك تقرير، التقرير هذا مذكور في حالة الطريق، حالة الأسفلت، الدهانات، عيون القطط وغيرها، وبالتالي تقدر تعمل معالجة سريعة بدل ما ننتظر كل نهاية سنة نعمل فحص شامل لكامل شبكة النقل. طبعا هذه ما يتعلق بالشاحنات المركبات الثقيلة، والهيئة العامة للنقل عندها مبادرات كبيرة في خفض شدة في تقليل أو ضبط دخول هالشاحنات والتحكم بتواجدها داخل المدن والتأكد من عدم مخالفتها لأدوات ومعايير السلامة المرورية. الصيانة الدورية ذكرناها. طيب، هذا ما تيسر إيراده وسهل إعداده. نتمنى أن وفقنا في تقديم مادة مفيدة لكم، وأيضا حاولنا أن تكون مباشرة وما يكون فيها نظريات أو أجزاء تنظيرية، خلينا تكون تطبيقية أكثر. أي أحد عنده استفسار أنا أسعد بالإجابة عليه إن شاء الله بعد أو خلال فترة الراحة. يعطيكم العافية.
شكرا دكتور محمد. أما الآن سنتوقف لاستراحة صلاة الظهر ونعود في تمام الساعة 12:30 لاستكمال البرنامج. ونود التذكير بزيارة المعرض المصاحب للملتقى للتعرف على منتجات وخدمات الشركات المتواجدة داخل المعرض. شكرا.
efficiency. أهلا بكم مجددا. نستكمل برنامجنا لهذا اليوم ونسلط الضوء على طرق الكشف غير المتلفة NDT لصيانة البنية التحتية للطرق مع الدكتور علي سهلي، أستاذ مساعد في هندسة النقل والمرور في قسم الهندسة المدنية في جامعة الملك سعود. تفضل دكتور. Thank you. السلام عليكم. طيب، بسم الله الرحمن الرحيم. أشكركم جميعا حضوركم. الزملاء ما شاء الله ما قصروا، المهندسين أساتذتنا والدكاترة عطوا وكفوا ووفوا، فيفترض الحين أنكم أنتم اللي تعطون وش عندكم، خلصنا كل شيء ما عاد بقى شيء. فأستأذنكم جميعا وأنتم أهل الخبرة إني أستعرض لكم بعض الأشياء اللي أشوف أنها تكون مناسبة إن شاء الله في مجال الصيانة. طبعا موضوع الصيانة موضوع طويل عريض، من الأشياء اللي بدأت تطلع وبعضها طلع من فترة بعيدة اللي هو موضوع non-destructive testing. وميزة non-destructive testing إنه أسرع من الطرق خلينا نقول المانيوال اللي تتطلب خروج المهندس، إجراء التجربة بنفسه، ومن ثم إعطاء التقييم النهائي. طبعا من ميزاتها أنها أيضا تعطيك تفاصيل أكثر من الأشياء اللي تشوفها بعينك، تقدر تشوف اللي تحت الأرض، تقدر تعطي تفاصيل، تقدر تحفظها كصورة إلكترونية موجودة عندك ترجع لها متى ما احتجت أنك ترجع لها. طبعا التقنيات مرنا عليها كلها، تقنيات كانت مثل الجي بي آر. تقنية الجي بي آر ما هي تقنية فقط تقنية خلينا نقول layers thickness فقط، أو خلينا نقول معرفة أبعاد الطبقات، لا هي أبعد من كذا. على سبيل المثال هذه طبقة أسفلتية بسبب
وجود الرطوبة بدأت تفقد خواصها من تحت، وقدرنا نعرف أنها فقدت خواصها باستخدام الجي بي آر قبل حتى ما يطلع على وجه الأرض. هذه ميزة، هذا شيء ما هو موجود في الشغل اليدوي أو حتى الشغل المعاينة من طريق المهندس. طبعا هذه مشكلة ثانية. لاحظوا المشكلة هذه، أن هذه تحت الأرض على مسافة بعيدة، واكتشفنا أن في فويد، في فراغ في الأرض. الفراغ هذا قدرنا نأكده يوم سوينا حفر في الأرض، أخذنا حفر مسافة معينة واستطعنا تأكيده. طبعا هذه أنا أقول سوينا، لكن هذه موجودة في التكست، يعني في ناس كثير اشتغلوا على هذا الموضوع. فالتقنية اللي موجودة في النون ديستركتيف تيستينج ما هي تقنية فقط جيب لي طبقات الطريق وبس، لا، هي أبعد من كذا. بعض الأشياء اللي أكدناها في تجارب ثانية، في أنظمة نقل ثانية، خلينا نقول من تجربتي أنا في خلينا نقول سكة الحديد، بعض الطبقات راح تلقى أن الحد الفاصل حقها تغير. هنا عندك طبقة السبجريد اللي هي طبقة الأرض الطبيعية، لقينا بعد فترة أنه صار فيه هبوط، والهبوط هذا بسبب أن سوينا الدراسة أو سوينا التجربة هذه أكثر من مرة، عرفنا أنه يزيد مع الوقت. على وجه الأرض ما في شيء غلط، على وجه الأرض كلش تمام، تروح مهندسين السكة ويقعدون يزينون مرة ثانية ويرجع كلش تمام. لكن تحت الأرض كانت المشكلة مستمرة. بسبب إجراء التجربة أكثر من مرة قدرنا نعرف أن فيه يسمونه الوتر بوكيت، قاعد الموية تتجمع مع الوقت. في نهاية الوقت صار عندنا انهيار ظهر على وجه الأرض. فاستخدام التقنيات هذه ما هو استخدام بسيط، نقدر نستخدمها بأكثر من طريقة. طبعا هذه طريقة الالتراسونيك معروفة في الريلوي، وتقدر تستخدمها في الرودواي. هنا تجربة عمل فريق علمي على أنهم يصممون طريق فيه مشكلة. الطريق اللي سووه بحيث أن طبقات الرصف ما بينهم شيء يربط، في مشكلة فصل بين الطبقات، متعمدين هم يسوون كذا. يعني يوم خلصوا كلش تمام على وجه الأرض، تشوف الطبقات الخربانة اللي هم متعمدين يخربونها، والطبقات الممتازة اللي هم مسوينها بطريقة صحيحة كلها شكلها واحد. جابوا الالتراسونيك سوالك معاينة بالطريقة هذه، لأنه هو ايش يسوي الالتراسونيك؟ راح يبث له ويف، الويف هذا فيه طاقة، الطاقة تتغير إذا تغير الماتيريال اللي هو يمشي فيه. فهذه ميزة من ميزات الالتراسونيك. طبعا الالتراسونيك أكثر من تقنية وأكثر من شركة، ممكن أنك تستخدمه أيضا عشان تفحص خلينا نقول الأدوات اللي تابعة للطريق، الفاسيلتيز اللي تابعة للطريق. خلينا نقول مثلا عندك جسور، تقدر تاخذ الالتراسونيك وتشوف الجسور هذه نفسها. صار عندنا مشكلة في الجنوب يوم انهار الجسر، ممكن نسوي تيستينج نعرف ايش صار في الجسر نفسه، نقدر بالالتراسونيك ويطلع لك التسليح اللي داخل، هل صار فيه خلينا نقول على سبيل المثال تآكل بدون ما تكسر شيء. فهذه ميزة من ميزات النون ديستركتيف تيستينج، يعطيك التفاصيل في داخل العينة. طبعا أنا ما جبت صورة للكونكريت لأن الجميع كلهم بيفمنت وشغلنا بيفمنت، فما جبنا صورة للكونكريت. طبعا واحدة من التقنيات المهمة جدا وسبق الزملاء برضو تكلموا عنها، تقنية الليدار. تقنية الليدار تقنية خلينا نقول حديثة نوعا ما، ميزتها أنها ترسم باستخدام الليزر والكاميرات صورة متكاملة للأرض، صورة متكاملة للأرض بدقة عالية جدا. يعني شوف المشكلة هذه على الطريق، لاحظ شكل المشكلة اللي على اليسار تركل، هذا ناتج الليدار راح رسمها لك وعطاك تفاصيل دقيقة. اللي باللون الأصفر معناته مرتفع، اللي باللون الأزرق نازل، وبعدين عطاك بدقة عالية جدا حجمها وحتى أبعاد الديفكت. من هنا تقدر تعرف الكراكس، تقدر تعرف البوت هولز، تقدر تعرف كل شيء بدون ما تطلع وتشيك على أرض الواقع. طبعا موجودة هذه مثل ما ذكروا الشباب المرة الماضية، مهندسينا المهندس العباس وزملائنا الدكاترة والمهندس سايمون دكتور آلين كلهم ذكروا أن هذه موجودة. لكن هل أقدر أستفيد منها أكثر؟ هذه التقنية أقدر أستفيد منها زي كذا. هذه تفاصيل الجيومتريك في واحدة من التقاطعات، أعطاك حاجة جديدة اسمها السايد ديستنس، ما كنا نقدر نحسبها في التقنيات القديمة. تقدر تشوف السايد ديستنس، هذا تقاطع نقدر نعرف مجال الرؤية في التقاطع كامل. أيضا تقدر تعرف الطريق كامل، هل فيه كسور في الطريق ولا لا،
هل الكتف كامل، هل الكتف ناقص، السلوب اللي بجنب الطريق هل هو كامل ولا ناقص. فالتقنية هذه ترسم لك، يسمونها بوينت ماب، يعطيك نقاط خلينا نقول في الفضاء، ويرسم لك خريطة كاملة. هو ياخذ الصورة يجمعها بعدين يرسمها لك بالطريقة هذه، فيبين لك المشاكل الموجودة. طيب واحدة من التقنيات الجديدة الكاميرا اللي معنا بالجوال نفسه، يعني بنفس الجوال اللي في يدك تصور صورة وبعدين تستخدم الذكاء الاصطناعي عشان تخلي الصورة زي كذا. الصورة توضح فيها التفاصيل، تقول مثلا المنطقة هذه مختلفة عن المناطق الباقية، هنا عندي مشكلة، وهذه مشكلة ثانية، وهذه مشكلة ثالثة، هذه مشكلة رابعة. أقدر من الصورة هذه إني أعلمك وش نوع المشكلة. هذه تقنية NDT. أقدر أركب الكاميرا وأمشي على الطريق وأصور المنطقة كامل. فهذه تقنية موجودة، الجميع يقدر يستخدمها، ما هي تقنية غريبة. طبعا اللي يسوونه أهل الكمبيوتر، أهل الحاسب، أنه يسوي طريقة الكونفولوشنال نورال نتورك، طريقة عندهم باستخدام الذكاء الاصطناعي، أنه ياخذ الصورة هذه على طبقات، ياخذها مربع مربع لين يتعرف عليها بالكامل، وبعدين يعطي الكمبيوتر زي خلي يقول نموذج، يعلم النموذج هذا. يعني يجون مهندسين خبراء مثلكم يعطون الكمبيوتر صور، يقولون ترى هذه صورة مثلا حفرة، ترى الحفرة هذه نوع الفشل هذا والعطل هذا في الطريق اسمه كذا، تعطيها الكمبيوتر يتدرب عليها. بعدين من هذه العينة اللي أنت أعطيتها الكمبيوتر تختبره عليها برضو مرة ثانية. فأنت اللي تختبر الكمبيوتر وأنت اللي تعلم الكمبيوتر. فهذه ميزة من ميزات الذكاء الاصطناعي، والتقنية موجودة، الكاميرا موجودة عندنا كلنا. طيب هذه زي ما شفنا الصور اللي تكلموا عنها الشباب، اللي تحسب لك الIRI، اللي تحسب لك السكيد ريزيستنس، وكل التفاصيل اللي ذكروها الشباب. طيب هل في ميزات وعيوب في التقنيات هذه؟ إيه، في ميزات وفي عيوب. العيوب اللي فيها أنها تتأثر بطبيعة الأرض. يعني لو صار في مشكلة مثلا، لنفرض أن فيه يوتيليتيز مواسير تحت الأرض، الGPR راح يعطيك بيانات قراءات غريبة ما هي بالقراءات اللي أنت تبغاها. لنفرض مثلا أن تقنية الليدار اللي وريناكم إياها قبل شوي أن فيه ضباب أو قول مطر أو غبار، التقنية ما راح تشتغل عندك. لكن هل هذه تعتبر عيوب فعلا؟ هي عيوب أنها ما تطلع القراءة، لكن نقدر نعيد القراءة متى ما بغينا. التقنية خلينا نقول على ظهر السيارة، تقدر تشغلها في أي وقت وتمشي. طيب أنا أبغى أوصل معلومة ثانية، يعني هذا اللي قبل ما شاء الله ما قصروا الزملاء تكلموا عنه. البيانات اللي نطلعها من هذه التقنيات كلها، ترى هذا ولا ربع البيانات اللي تطلعها. طلعنا الRI، طلعنا البيفمنت كونديشن، طلعنا شكل الهبوط ولا شكل الحفرة ولا شكل، وبعدين طلعنا الجيومتري حق الطريق، طلعنا كتف الطريق، طلعنا كل البيانات اللي تقدر تطلعها. طيب أنت كمهندس أنت الحين جالس على المكتب وجابوا لك البيانات هذه، هل هذه البيانات شوية؟ عندك عدد كبير من البيانات وباقي بيانات زيادة، فعندك too much data، بيانات عندك كثيرة جدا. فبحكم خلينا نقول التجربة، المثال اللي أنا بقوله بحاول أتبعه الحين في الرودواي، في الريلواي أو في السكة الحديد، تروح سيارة يسمونها الجيومتري كار، نفس السيارات اللي شفناها قبل شوي، تعطيك تفاصيل كاملة، تعطيك الهبوط، تعطيك الميول في السكة الحديد. بعدين مهندسين السكة يجمعون البيانات هذه، تقريبا 11 أو 12 نوع من البيانات، ويدخلونها في معادلة، تطلع عندهم شيء يسمونه تراك كواليتي اندكس. تراك كواليتي اندكس رقم واحد بس، المهندسين يتابعون الرقم هذا، إذا تعدى حد معين صار بالأصفر، إذا تعدى حد معين صار أحمر. إذا جاك في القراءات إن هذا الرقم تعديته، ترجع للفايل اللي سجلناه، وش البيانات الغلط وش البيانات اللي صح. فأنا من هذا المبدأ أقترح أنه يصير عندنا شيء اسمه رود ديستريس اندكس. فكرته أنه يجمع البيانات السابقة وغيرها ويعطيك تفاصيل إضافية، بحيث أنك تقدر تعرف أنت كمهندس هل المكان هذا فيه مشكلة أو ما فيه مشكلة. طيب إذا عرفنا أنه فيه مشكلة، نقدر نرجع البيانات المسجلة، قول عطني الملف كامل الحين، أنا عندي الرقم هذا أعطاني إن فيه مشكلة، الحين عطني الملف كامل، خلني أشوف وش البيانات الغلط وش البيانات الصح. زين، لكن المشكلة ما هي بأنه أقدر أطلع لك، نقدر نطلع رقم واحد، المشكلة في كيف نطلع الرقم هذا. في أكثر من طريقة، في طريقتين نحاول نتحاور فيها، وإن شاء الله بعد العمل هذا نشتغل عليها ونطلع مثل هذه القراءات نقدر نستخدمها على أرض الواقع. الطريقة الأولى وهي الطريقة الأسهل، الفيرست أبروتش، باختصار نجيب البيانات الموجودة مثل بيانات خلينا نقول الRI،
نجيب مثلا سكيد ريزيستنس، نجيب مثلا البي سي اي، وبعدين نجمعها مع بعض ونشوف الارقام هذه. بعضها يبدا من 0 الى 100، بعضها يبدا من 0 الى 4. نحاول البيانات هذه نسمي لها نورماليزت، يعني نحولها الى ارقام متساويه بنفس الرينج. سوينا لها نورماليز، الان نحاول نجمع البيانات هذه على نفس المسافه. يعني مثلا البروفايل اللي تجمعه السياره السيرفس ميجرمنت ماشين تجمع لك القراءات كل مليمتر، ومثلا خلينا نقول الاف دبليو دي يجمع لك القراءات على مسافه ابعد. طيب خلينا نفترض مع بعض ان القراءات بتصير على 100 متر. كل القراءات اللي اكثر من 100 قراءه في ال 100 متر ناخذ المتوسط حقها. على سبيل المثال ناخذ المتوسط حقها وبعدين نسجلها قراءه واحده لل 100 متر. الطريقه هذه تضمن لي اني اجمع البيانات كلها في رقم واحد. بنشوف مع بعض كيف نجمعها في رقم واحد. الطريقه الثانيه وهي الطريقه اللي تعتمد على الذكاء الاصطناعي، اروح اعطي الحاسب كل البيانات، اقول ترى هذه كلها البيانات الموجوده، بالله يطلع لي هل هذا الرقم او الاندكس هذا بيصير عالي ولا منخفض. بناء على تدريب الذكاء الاصطناعي راح يطلع لك المشكله. طيب وش البيانات اللي ندخلها فيه؟ احنا تكلمنا عن مثلا تكلمنا عن البي سي اي، تكلمنا عن الرود جيومتري. ممكن ندخل كل البيانات اللي نقدر عليها، عدد السيارات، عدد الشاحنات، شكل الطريق بالكامل، هل في كسور ولا ما في كسور، بطن الارض هل فيه مياه، تجمع مياه ولا ما في تجمع مياه. نعطيه تفاصيل التفاصيل، نسجل كل القراءات دخلها في معادله واحده. هذا المقترح الاول، واتوقع انه افضل واحد بناء على انه بيكون هذه التجربه الاولى لو طبقنا مثل هذا النوع من القراءات. فنقول مثلا نجتمع مع الخبراء امثالكم، نقول هذه الفيليرز او هذه القراءات قيمها لي كاهميتها من ناحيه تقدير الرود سيجمنت. عندي ارض، عندي شارع، وجبت القراءات حقت مثلا السكيد ريزيستنس، وش رايك هذه كم اهميتها وكم تعطيها مثلا من 10. نروح للقراءه اللي بعدها، جبت لك الاي ار اي، وش رايك فيه كم تقيمه من 10 كاهميته كرقم. جبنا مثلا الجراوند بنتريتنج رادار، وقلت لك ان الجراوند بنتريتنج رادار اعطاك اللاير ثيكنس، ابعاد الطبقات بالشكل هذا، كم تقيم القراءه هذه. وبرضه من الجراوند بنتريتنج رادار ما لقينا فيه مويه في الطريق، ما لقينا مويه تحت الارض، يعني ما فيه تجمع ماء في الارض، كم تعطي القراءه هذه اهميتها. وتجمع القراءات هذه وتعطي كل واحده اهميه بناء على اراء الخبراء. وهذه ما هي اراء الخبراء يعني انها تجميع، لا في طريقه علميه راح نسوي السيرفينج بالدولفي ميثود. دولفي ميثود طريقه تجمع فيها اراء الخبراء وتعطي وزن لكل واحد من القراءات هذه. بعدين نقدر بكل وزن من الاوزان اللي اعطيناها من 0 الى 10 نجمع القراءات من بعض، في النهايه يطلع لك رقم واحد. الرقم هذا بيبين لك اذا صار في مشكله ولا لا. زين، طيب اذا عرفنا الرقم هذا نقدر نقيم الطريق بشكل مثل الشكل هذا. بس خليني بروح للسلايد اللي قدام. يعني هذا ترى مثال تقريبي. نفترض مثلا اني انا سوينا الدراسه مع بعض وخلصنا وقيمنا الطريق، بتطلع لك قراءات زي كذا. لنفترض ان حطينا القراءات من 0 الى 100 للار دي اي، وفرضا ان عندنا سيجمنت صار اعلى من القراءه، نقول هنا في مشكله لازم نحلها. الميزه الثانيه لو طبقنا هذا النموذج اني اقدر اجمع القراءه على كم سنه. فنقول مثلا طبعا هذه القراءات خلينا نقول تجريبيه. مثلا نقول في الرود سيجمنت او في الطريق المقطع رقم 70 صار عندنا مشكله في اللون الاخضر اللي هو السنه الاولى. حلينا المشكله، بعد سنتين تكررت المشكله. فباستخدام رقم واحد سهل جدا ان نتبين ان في مشكله، عرفنا ان في مشكله تتكرر في المقطع هذا. وباستخدام رسم بياني واحد عرفنا شكل الطريق بناء على اكثر من قراءه. فهذا خلينا نقول النموذج للصيانه، نموذج مستخدم في انظمه نقل اخرى، نموذج اثبت جدارته. هذه الطريقه تضمن لك انك تستخدم كل البيانات المتاحه عندك، واغلبها موجود، اللي موجود عند الهيئه العامه للطرق ما قصروا، واللي موجود عند امانه الشرقيه، اللي موجود ايضا في الرياض في وزارات في الامانات، في كل مكان موجوده هذه البيانات تقدر تستخدمها. فتدمجها مع بعض ويتصير عندك قراءه، خلينا نقول قراءه متكامله جدا للطريق، تقدر من خلالها انك تصدر قرارك في لحظتها ترى هنا في مشكله. برجاء انكم تطالعون الملف كامل حق المنطقه هذه ويحدد لي وش نوع المشكله. والمشكله هذه داخل فيها اعتبارات كثيره،
داخل فيها بيانات كثيرة. طيب وش التشالنجز اللي ممكن تعترض هذا النوع من الابروتش؟ يعني فرضا ان قررنا ان نتبع هذا النوع من او هذا النموذج للصيانة. النموذج هذا راح يصير عندك مجموعة كبيرة من البيانات تحتاج انك تحللها. فالحل لمثل هذا التحدي ان بعض البيانات ما نحتاجها، او بعض نستخدم ادوات مثل ادوات الذكاء الاصطناعي اللي تتحمل البيانات او البيج داتا. بعض الاحيان راح يكون عندك قراءات مسجلة لكل 100 متر قراءة واحدة، وقراءات ثانية لكل 100 متر مسجل لك 1000 قراءة. فممكن نستخدم زي ما قلنا النورماليزيشن، او ان ناخذ افرج القراءات او ناخذ ستاندرد ديفيشن للقراءات، بحيث ان نوحد القراءات على نفس المسافة. بعض الاحيان راح يكون في اعتراض على الثريشولد. طيب انت جبت لي الرقم، طيب هل الرقم هذا معناته في مشكلة ولا لا؟ الحل انك تحطها ليميتس زي ما هو معتبر او مستخدم في انظمه النقل الثاني. ممكن نقول مثلا الليمت لو تعدينا مثلا اذا صار الرقم من 0 الى 100 تعدينا 60، خلنا نعطيه لون اصفر. يا شباب خلوا هذا في بالكم، راجعوا المنطقه هذه. وصار بالاحمر، الحين تطلعون تشوفون شو المشكله اللي هنا. طيب وليكن باعتبارك انه الحدود هذه استباقيه، ما هي حدود نهائيه. انا حبيت في العرض هذا ان نجمع كل ما سبق، بخصوص اني انا خلاص ما ابقى عقبي الا المهندس سايمون والدكتور حسين بيعطونكم الملخص. فانا حبيت ان اجمع كل ما سبق في نقطه واحده نقدر نستفيد منها، خصوصا ان التجربه هذه معتبره. اشكركم جميعا على حسن استماعكم، ما حبيت اطول عليكم كذلك. المفروض اني اسالكم لان خلصنا وكل انا بسالكم، يعطيكم العافيه. شكرا دكتور علي. ننتقل الآن إلى ورشة عمل تفصيلية حول تقنية التقييم الآلي الكامل للرصف ودورها في تحسين أداء شبكة الطرق، من تقديم المدير التنفيذي في هندسة الرصف لدى المجلس الأسترالي لأبحاث الطرق. Please everyone welcome Engineer Simon Tetley. Got it? Okay, anybody hear me? Okay, perfect. Okay, good afternoon, everyone. Yesterday I was the first presenter. Everybody was awake and fresh, and now I'm the second last one, and what typically is called the graveyard shift. And people are presentation fatigued. So hopefully I don't send too many people to sleep. I was going to basically repeat yesterday's presentation, which was a high-level, wide-ranging talk on where we've been and where we're going. And based on the questions that I got, I thought I should rather do another presentation, aim more at the tech, because that seems to be where people are interested. So this presentation is a drill down and is more talking to the now rather than the then. Yeah. So again, it's the same theme, optimizing the road maintenance management. Okay, service delivery, what is it? To a lot of people, it's education. A lot of people, it's sanitation and water. A lot of people, electricity. But there's one common denominator amongst all those services. You can't do them without that, and that is a very important part of a country's economy. It's the part that's most overlooked and most underfunded, typically. I'm not sure about here, but yeah. In South Africa,
transportation and roads is not the best funded infrastructure around. But without it, there's no connectivity, and it promotes economic activity and social development. Okay, a well-maintained road network, just a quick definition as I see it, it's got less than 10% of the roads in a poor condition. It's got a good riding quality, which cuts down on excess vehicle operating cost, obviously. And IRI is a main contributor to cost benefit. For anybody who's used HDM4 will know that. Maintenance budgets focused on preserving the roads in at least a fair condition. That's not always the case, but that is what the aim should be. And as a well-managed routine maintenance program and a proactive maintenance program as well. Crack sealing, drainage, all the normal things, patching, routine reseals, programmed. And it should be safe. Fewer collisions, which do not result in fatalities or fewer collisions at all, and serious injury. As I said yesterday, safety is becoming the buzzword, and so it should be. Too many people are killed on our roads, and the excellent presentation by my colleague down there, I thought it was brilliant. Okay, just a quick analogy, stitch in time. I'm not sure if this is a saying which is known in this part of the world, but it basically is a stitch in time saves 9. So when you've got the little hole in your sock, you put one stitch in there, it's inexpensive. You wait till it's a bit bigger, it's going to take a few more stitches in there to sort that out. And if you wait until a bit more, then you don't bother repairing it. You throw them away and you buy some new socks. That's wasteful. It's not cost beneficial at all. Motor cars are a similar thing. You keep it in good order, you maintain it when you should, it'll give you good service. An old motor car like that can be around for 20, 30 years. Well, it's a Volvo, so it would be. Irregularly, this is what happens. You break down on the freeway, prone to breakdown, repairs are neglected, and if you don't service it at all, it looks like that in no time at all, and become unusable. And a road is no different, in my opinion. Planned maintenance, appropriate repairs. You get a sustainable road network. Proactive, again, that is the buzzword. Don't wait till it gets poor, sort it out before that. Ad hoc maintenance starts looking like this, starts becoming expensive. Very expensive, actually. And you don't bother with that, then you end up with something like this. I doubt anybody in this part of the world's ever seen a road in that condition. But in South Africa, we have one or two that look a bit like that. I'm ashamed to say. And emergency interventions now, there's nothing you can do with that except rip it up and start again. Or, in my opinion, a road like that, you just make it back to a gravel road and you leave it. And it becomes unusable. And this is what happens sometimes. They try and patch a road like that and you end up with this, which is no better. Complete waste of money. And not the position you want to be in. Okay, how can we address this sort of thing? Reactive maintenance is not the solution. Don't wait till it looks like that and then decide to fix it. Throwing money at a problem is not always going to solve it. In fact, very rarely does it do that. If you don't spend the money in the right place at the right time, you're wasting your time, literally. And only the implementation of a mature RAMs can address this problem. As I said yesterday, and I was speaking to my colleague who presented earlier, even a relatively small road network needs some sort of computerized system to manage a road network correctly. Cannot use a spreadsheet. And there you go. If you find yourself in a hole, the first thing to do is stop digging. Don't keep doing what you've been doing if it's not working, because it's not going to start working miraculously. So, how can this be achieved? How do we achieve that? With a road asset management system, systematic system, road authorities can manage their assets, updating data on the asset condition to guide the infrastructure investment. And basically there's a lot of rights. The right decision,
at the right time, about the right treatment for the right road using the right data and the right technology, and then enabling the right to life, which is back to the safety aspect of it. And that's just the normal flow, which everybody, I'm sure, is aware of. And where is it? How do we rate it? What condition is it? When should we fix it? And which road do we do first? The bottom one is quite often where road authorities get it wrong, and they address the worst condition first. And that really is not the way to go. It shouldn't be in a worse condition to start with, but if you have that, those are the roads that you do not do first. You try and save the ones you have for less cost, more kilometers per unit of money. Okay, road asset management system, again, just reiterating where in the network is the maintenance needed. Typically, that's a RAM system over there. I think I mentioned, which I did a few years ago. It's still around if anybody's interested. At the top, where is it? All the different colors show different things. When maintenance is to be carried out, multi-year prioritization, that's one of the listings over there. How much does the identified measure cost? Annual maintenance budgets, typical 3 to 5 year horizon. You don't want to go further than 5, in my opinion. 3 is probably optimal. And what is the most appropriate measure? That's also the critical one. But all of these are important in their own way. There's no point getting 3 of them right and 1 of them wrong, for obvious reasons. So do the right treatment on the right road at the right time. Sounds easy. Okay, I showed you this yesterday. That's just the sheet that's used in South Africa. 10 to 40 kilometers a day. Strenuous, dangerous, weather dependent. I've done about 40,000 kilometers of those, and it's not a very pleasant job. And interestingly, I was saying to a colleague of mine yesterday as well that this should be the most experienced people doing this sort of thing. If it's not done automatically, you need experienced people doing this. And in South Africa, they used to send the young engineers out to do it because the experienced ones didn't want to. So they wondered why they got bad results. But anyway, I digress. So that is the manual way of doing it through a car windscreen. And then people think this is automated. And it's just all that is you got the same thing on a tablet or a laptop, and you just type the numbers directly into the system. But still subjective. It's still not automated at all. It's just you're not writing with a pen and a piece of paper. That's the difference. So that's the conventional approach in a lot of countries. I'm not saying here, but a lot of countries. Network survey vehicle, again, NSV. Everybody's seen these, I'm pretty sure. But just to reiterate, this is what the more modern ones do. There's the roughness. So they've got the laser bar in the front, which will measure wheel paths, rut depth, roughness. Everybody's got these on those. Texture, center and both wheel paths, and the linear location. There's a DMI on there, a very accurate one. And the geometry. Vertical curvatures, general, grade, horizontal crossfalls. And there's a geospatial, there's a GPS on the top, along with the cameras, which gives you the digital imaging. And then there's a 3D surface defects and 3D rotating and full-length cracking at the back. And those cracks are different colors, again, as I said yesterday, based on the severity of the crack, not the crack type. And these are now post-rated. You'd no longer do, well, typically people don't sit in motor cars anymore doing this thing, and people will be doing it in the office. It is less subjective, but it still is subjective in my opinion. It's less strenuous, there's a better QA because you can re-look at things. There's no safety hazard. It's a snapshot in time. You've got a permanent record of this, and you can retrieve it whenever you wish. And in theory, you can repeat the assessment without incurring additional site costs. Structural condition. FWD, we all know what that is, I'm fairly sure. It's been around for 40, 50 years maybe. I've been using it for an awful long time, I know. Dangerous, it gives you good results if you know how to interpret it.
And but for network level, it's not the best thing to use because it's stationary. It's a stationary test. Typically at network level, the spacing is anything from 200 meters to 500 meters, which to my mind, and this is my opinion only, an FWD test at 500 meters, you may as well not do it. It really is rather pointless. It's just dotting an I and crossing a T, in my opinion, ticking a checkbox. I don't know if I want to go through this. It just lasts a minute. I thought it might be interesting to those who don't know what this is. There's the load plate with the geophones running out the back. It drops a load on there, typically 40 kilonewtons, at a pressure and a time to simulate a wheel load running over this. Our vehicles typically have it inside, which saves on, it's a little bit safer in my opinion. You don't have that trailer behind you. So that is what the FWD is, and there's just the plot of the deflection bowl, the maximum deflection on this side, and the tail on the other. If it goes the other way, you know there's something wrong. Okay, but that is, to my mind anyway, for network level, and in fact project level, come to think of it, but definitely network level. This is now the TSDD, the iPave as we call it, which again, I'm just going to, there is the deflection based on laser. There's a reference laser at the front, which has 0 deflection, so everything is referenced to that. It measures the velocity and the slope of the deflection, and thereafter the deformation bowl, as per the FWD, is calculated through area under the curve. There is the ACD at the back. There is the beam there just behind the blue dot, so that's picking up the roughness and the texture. So this is doing all the things that the NSV vehicle does. Geospatial location, geometry through the cameras and the various other sensors, and digital imaging, cameras at the front and the back. What this doesn't show, which the later vehicles have got, and some of the earlier ones, is the GPR, which sits pretty much just under that door, just a little bit back from there. So there's a GPR which is integrated into all of these things, and all of these different data sets. As Alan said yesterday, this is where we need to go. Are they all integrated and they're synchronized? So you're going to get for each 25 millimeters, and that's how close you can go, all the various data sets, and you will know that at that point, that is the red depth, that is the deflection, that is the texture, that is whatever it is. And it makes it a whole lot easier to analyze as a pavement engineer to have that done for you rather than trying to do it through Excel, which I'm sure we've all tried to do with discrete data sets. It's not easy to do that, and you're not going to get it right in any case. Excuse me. So it's a simultaneous collection of functional and structural data, which is a comprehensive pavement assessment. I call it full spectrum because it is. It's picking up the full spectrum of anything you really want to know about this, about your pavement condition. Okay. So you cannot manage an asset unless you know its condition, and there's a high resolution condition data from the PMS can serve as a primary design input for the various parameters of project level. And you've got your IRI and red depth and deflection images cracks. You can start by ironing out and deciding where you're going to do your project level investigations. And it's a lot easier to see it on a heat map like that. This is all put into uniform sections. So a lot of your project level stuff is getting done now at network level. Candidate maintenance projects, there it is. I mean, this is as far as it goes in terms of PMS, but at least you can see these are the candidates that potentially we need to be looking at
And the pavement engineer can set his own filters on the left. So you can set it for pavement for a rut depth of this and a cracking of that and various other parameters, and it will highlight what you want. This is set for IRI average of, I think it says, more or equal to 3. SCI 200, that's just the deflection, 100. And you can set it to what you like, pothole number 5. And then you will get a different heat map for every one that you do. And it allows full spectrum data analysis as well. These are bar charts. You can use any chart you like. I just use this one just to indicate it's easy to see. You've got trend analyses, you've got overall condition index, MPDs and rutting and all the individual distresses, the GIS map down there, and then the distress analysis of the individual distress mechanisms up there. And hopefully the trend analysis is range, it starts, well, whatever it starts, but eventually it starts going with more and more green and blue. So that should be a downward pointing arrow. That pretty much is going flat, I think, if you took an average through there. So not improving, but not getting worse, at least. And you can optimize your maintenance strategies through HDM4. I'm pretty sure quite a few people have used HDM4. At network level, it's an excellent tool. Project level, I've used it more at project level personally. But at network level, it is very, very good. And I think it should be used more. People seem to think it's for developing countries, but to my mind, any country can use this. And it is used in the US and a few states who asked me to come and show them how to do it. And they're happy with the results that they're getting. And you can print all sorts of various things out from this to show some pretty pictures in your reports. And then on to road safety. As I said, my colleague's presentation previously this morning was excellent, and this is not going to get anywhere near the detail of that. But just to show you that road safety is important, it should be part of your road asset management system. It really should. And the two do talk to each other. But it's a decade of action. Existing surveys are used for safety assessments under the IRAP system. I'm not sure who knows or heard about IRAP system, but it's a worldwide system that is picking up 76 roadside attributes. All of those can be picked up through the cameras on the vehicle. Road safety, and the research has shown that a person's risk of death or serious injury is halved, approximately, for each incremental improvement in star rating. Now, the star rating just talks about 5 stars is very, very good. 1 star is very, very bad. It's in fact so dangerous you shouldn't be driving on it, in my opinion. But it shows there is a cost saving. There is a cost saving to the network, to the fiscus, and irrespective of the fact of life, you can't put a cost to it, but people do. So this is just to highlight that it's important for many reasons to limit the number of traffic accidents. And just star ratings, this is what you will get out of this IRAP system. The top bar chart shows you the star ratings before the countermeasures that have been identified have been put in place. A lot of reds and a lot of blacks up there. And then afterwards, the star rating, you can see the improvement. A lot of greens, a lot of orange. A big change. So afterwards, 91% of travel 3-star or better. Before, 48% of travel 3-star or better. So it doubled. And that equates to 15,300 deaths and injuries that are preventable. Where that number comes from, I really can't tell you. But that is what they calculated. If it's 1 death you can save, that's enough as far as I'm concerned. And this is interesting. I had this, and that system there, I'm pretty sure is in the exhibition through here. This we put on a road in Durban. It's an terrible accident area on a sharp curve.
To the right, there's a negative camber around that curve, so I mean, that should be fixed before this has to happen, but this went on there. That has actually eradicated any accidents on that curve, since it's been in there about 2 years. And this was picked up through the IRAP system. So this is a bit of a pilot project to see what this sort of barrier can do. And it really does work. That's the only one in South Africa, in actual fact. So conclusions. The change in the status quo is clearly required. And again, I'm not saying here, I think here is very progressive. But a lot of the parts of the world, people are still doing things the way they used to be done. And it's not getting any better. Their road networks typically look like those horrible pictures I showed beginning. But smart asset management teams can increase the maintenance kilometers. So you can do, for the same budget, the same 10 units of currency, you can add in another 20-30% of kilometers with the right asset techniques and the right prioritizations and the right budgeting. And in fact, just doing it right. And implement proven technology-based solutions can make it for better maintenance decisions. So the technology is out there. You've just got to use it. Automation of processes wherever possible. This is my personal bugbear. If we take people out of the equation as much as we can, your data is bound to increase accuracy. It has to. And you get rid of this subjectivity. As much as you possibly can, your accuracy is going to improve. And if your accuracy improves, your end product is going to improve. And shift the paradigm from reactive to proactive. Again, quite a difficult thing to get across to some road authorities who wait until they can see it's wrong before they decide to do anything about it. And ensure an efficient routine maintenance program is in place. If you seal cracks and you patch potholes and you seal when it's supposed to be sealed and keep the water out of it, that road pavement will last, and they do. We've got pavements in South Africa which were designed for 3 MESA, and they've carried 6 or 7 with the right maintenance on those. And must have an appropriate RAMs in place. It's essential. Essential, essential, essential. Even a small network needs a RAMs. It's without doubt. And again, going back to my mantra, replace opinion with fact. Get rid of opinion. We engineers, we shouldn't be dealing in opinion, we should be dealing in fact, and that's all. Or continue the trend and cross the Rubicon. Just carry on doing what we're doing, and it won't get any better. And there we go, we transform the digital divide. We were talking about digital twins. This is where it's come from. I mean, the windscreen, to doing it on a post-rating basis, to 2012 ACD first came out, 2019, there we go. Where are we going after this? I don't know. I couldn't imagine that 5 years ago. So, well, 10 years ago maybe. So again, it's tech, it's data. Data is vital, data is the important thing. The more data you've got, the better we are. And yeah, in Canada they use stickers like that to slow vehicles down. And in South Africa we don't need those, we've got 3D techniques that look like those at the bottom to slow people down. So thanks for your time, and there are my details there. I'll leave it up there. I've actually got some cards as well if anybody wants one. And yeah, thanks so much. I'll just leave this here. Thank you, Engineer Simon. نختم برنامج الملتقى بتسليط الضوء على إحدى أهم الأبعاد الجديدة لتحسين جودة الحياة في المملكة عن طريق استخدام الإسفلت المرن لمزيد من الراحة في ممرات المشاة. مع الدكتور حسين منصور، مدير مشاريع في شركة A+ أريبيا. تفضل دكتور. السلام عليكم. بسم
بسم الله الرحمن الرحيم. الهيئة العامة للطرق ممثلة في مركز الأبحاث عندها، هي عندها خطة خمسية بتشتغل عليها بالدراسات اللي هي في غالبيتها لما بنيجي نحددها بتخص الطرق خارج النطاق العمراني. لكن ده ما يمنعش إن الهيئة عندها محور بالإضافة للخطة الخمسية بتاعتها اللي هو بنسميه احنا محور الشراكات مع الجهات والهيئات والوزارات داخل المملكة العربية السعودية، وبنجلس معاهم وبنحدد التحديات اللي هي تواجههم اللي قد تمثل ماينور ثينج عندنا في الوزارة، ونعمل انيشيشن لدراسات وأمور إن هي تخدم الجهات دي. النهاردة إن شاء الله أنا هعرض 2 من أهم مخرجات الشراكات مع الجهات الأخرى داخل المملكة اللي هي بتصب في محور جودة الحياة ومحور الاستدامة. اليمين ولا الشمال؟ النقطة الأولى اللي هي بتخص ممرات المشاة. احنا عارفين ان ممرات المشاة عندنا في المملكة كلها يا إما أسفلت أو جزء خرساني أو جزء بلاطات من البلاط التداخل ده. الشغلة دي انيشيتد من وزارة الصحة. وزارة الصحة عملت أبروتش للهيئة وقالوا لهم احنا عندنا في المشاعر المقدسة الحجاج عندنا نسبة كبيرة منهم جدا بيكونوا فوق سن 50، وبعدين الناس دي بتمشي مسافات كبيرة في المزدلفة وعرفات ومنى والمشاعر كلها، فالناس دي بتحط عبء عندي. ده أنا بقول اللي وزارة الصحة قالوه، بيحطوا عبء عندي إن هم بيراجعوني كتير في المستشفيات علشان آلام المفاصل وحاجات الناس الكبيرة في السن دي، وكمان بيراجعوني علشان الانجريز عندهم لأنهم ماشيين أحيانا بفولن داون على المواد دي فبتعمل لهم مشكلة. فإحنا في الهيئة عملنا إيه؟ اجتمعنا مع وزارة الصحة وجميع الجهات اللي هي متداخلة في الشغلة في المشاعر المقدسة. هيئة مكة المكرمة، الأمانات، كدانة، مشروع جودة الحياة، أمانة مكة، وحددنا الإطار إن إحنا عايزين نلاقي حل إن إحنا ممرات المشاة في المشاعر المقدسة اللي طورنا ليها الشغلة دي تكون مور فليكسبل وإنها تعطي راحة الحجاج وضيوف الرحمن. فالنقطة ديت إحنا هنتكلم فيها عن الماتيريالز وإزاي إحنا عملنا ايفالويشن وإزاي إحنا عملنا الشغلة دي في المشاعر المقدسة. إحنا رحنا لمنتج نستخدمه كرامب رابر علشان نخلق منه مور فليكسبل لاير، لأن إحنا مش عايزين أما تيجي تعمل تطوير لشيء مهم جدا إنك تعمل تطوير قابل للتطبيق وتكاليفه قليلة ويعطي لك الشغلة اللي أنت مستهدفها. فعشان كده رحنا لمصانع، إحنا عندنا تقريبا 4 أو 5 مصانع بينتجوا الكرامب رابر، فإحنا شجعناهم إنهم ينتجوا كرامب رابر وحددنا لهم الكرايتيريا، لأن استخدام الكرامب رابر في الخلطات الأسفلتية في الطرق العادية شيء، وإحنا عايزين نحطه في ممرات المشاة موضوع تاني، خلطة أسفلتية فيها نسبة عالية. أسفلت الطرق إحنا بنحط فيها 4% 6% ويت بروسس، أو أحيانا بنحط بلس رايد دراي بروسس في الميكسر بنحط 3-4. لكن إحنا عايزين نطلع بمستويات عالية، إحنا عايزين نطلع برابر كونتنت تقريبا 30%. فبالتالي أنا أبص للتدرج اللي أنا عايزه، هل أنا هخليه دنس جريدد ولا أوبن جريدد ولا أظبطه إزاي؟ وبعدين آخد الرابر ده أروح المصنع أقول له يا عمي غير لي خط الإنتاج ده بحيث إنك تديني رابر توب سايز بتاعه 10 ملي
4 مللي وتديني مش نمبر 40 او نمبر 30. فخدنا المواد دي جهزناها. المشروع ده قعد معانا حوالي 1.5 سنة في وزارة النقل. اي دراسة عندنا في الهيئة بتقعد على الاقل بالثلاث مراحل بتوعها فوق السنة، 1.5 سنة، 2 سنين، واحيانا اكتر، لما نبرزها ونعمل لها امبلمنتيشن ونعمل لها سبيسيفيكيشن وكرايتيريا ونقول يا جماعه روحوا طبقوها بالشكل ده. فبتمر عندنا بثلاث مراحل. المرحله الاولى اللي هي الاختبارات العاديه، المرحله الثانيه بندخلها في هيفي فيكل سيميوليتور زي اللي بره، والمرحله الثالثه بنعمل لها فيلد سيكشنز ونعمل مونيتورنج للفيلد سيكشن ده. فاحنا قلنا طيب احنا حددنا الكرايتيريا دي وحددنا البحث ورحنا لمصانع الكرام برابر وانتجنا الكرام برابر بالتدرج اللي احنا عايزينه. زي ما قلت استخدمنا 3 انواع من الكرام برابر وغيرنا في الجاب ميكس فورمولا بتاعتنا هنا علشان تعطيني خلطه معينه. انا لازم اكون انا عيني على الانجريدينتس بتاعتها والتارجت بتاع الاسفلت ميكس، انا عايزها تعمل ايه؟ عايزها تحقق لي ايه؟ فبالتالي احنا حطينا الكاركترستكس. الاختصار ده اكسترا كومفورتبل فليكسبل هوت ميكس اسفلت كاركترستكس اند ديفلوبد كرايتيريا. احنا طبعا هي مش خلطه اسفلتيه نورمال، فالسبيسيفيك جرافيتي علشان فيها 30% كرام برابر، علشان احنا حاطين جزء منه بارتكلز وجزء ديزولفد في البيتومين علشان يعمل كوتنج للماتيريالز، فاحنا مخلقين فيه الرابر بارتكل اللي تديك الفلكسبيليتي اما تمشي عليه. فحطينا الكرايتيريا بتاعتها ودخلنا عملنا برنامج اختبارات مكثف في المركز الاول في الهيئه. احنا طبعا قلنا يعني حتى لو جيت للدايناميك مودلز ماستر كيرف اللي عملناه بالاس بي تي عندنا في الهيئه، هي اكيد الاستفنس بتاعتها هيكون اقل من الاستفنس بتاع الريجولار اسفلت ميكس. يعني الدايناميك مودلز بتاعها ان كان هو 1 في 10 أس 2، لا انت بتتكلم فوق ده لاج سكيل ميجا باسكال، بتتكلم عن الخلطه الاسفلتيه العاديه الميجا باسكال بتاعتها لما تعملها دايناميك مودلز عند 0.1 تطلع لك 3-4000 ميجا باسكال. الشغله دي بتدينا تقريبا 1000 ميجا باسكال. فاحنا عملنا الاختبارات الاوليه، يبقى اخترنا المواد، انتجناها، دخلناها في اول برنامج، وبعدين قلنا استنى، احنا عندنا في المركز بتاعنا المركز الوحيد في الشرق الاوسط والخليج اللي فيه الاجهزه اللي تقدر تعمل لك اختبارات اداء في المركز. انا ما لا بكتفي ان باخد عينه صغيره كده واعمل لها شويه اختبارات او اعمل دايناميك او فاتيك تيستنج في الحاجات دي، لا احنا بنعمل قطاع كامل من الطريق. عندنا في المركز هنا تقدر تنشئ 4 قطاعات جنب بعض، القطاع بيمثل 4 متر ونص في 40 متر، 4 قطاعات، وبعدين تعمل ايه؟ تختبرها بالجهاز زي ما هنشوف دلوقتي. مشي لي الفيديو ده لو سمحت. القطاع احنا هنا جينا عملنا الاول عندنا في المركز ايه؟ قلنا احنا هنحط حساسات هنا، احنا خلاص حددنا المواد واختبرناها وكده، قلنا هنحط حساسات على السيرفس، والحساسات دي للسترينج جيجز هتكون لاترال ولونجيتيودنال سترينج جيجز، ووصلنا الحساسات دي بداتا اكوزيشن سيستم ومشينا عليها الناس علشان نشوف انت عايز فلكسبيليتي قد ايه، انت عايز راحه حجاج ضيوف الرحمن، فانت عايز تشوفهم اما واحد وزنه زي كده يمشي مرتاح قد ايه على الاسفلت ده. فعلشان كده لازم اعملها عندي الاول، فان اعملها بالسترينج جيجز هنا. مشي لي تاني وان مور تايم. احنا الداتا اكوزيشن سيستم هنا اول ما الشباب هنا ده الفريق البحثي يمشي قريب او على السترينج جيجز يديك البالسز دي. البالسز ده اللي هو السترين اللي حصل في الاسفلت نتيجه الووكينج بيبل، نتيجه المشاة. فانت تاخد القيم دي وبنعمل لها بعض الاناليسيس. خلاص الله يحفظك، خلينا نغير. ايه
ايه اللي حصل؟ ايوه البالسز دي متأسف القرايات دي بتديني الافريج سترين اللي حصل عندي في المركز عندنا. يعني الهيئة مشكورة بتشيل كل التكاليف بتاع المحور الشراكة ده. يعني انت لما بتعمل مقطع زي ده وتختبره عندنا في الهيئة، انت بتتكلم عن 1.5 مليون ريال في الشهر للفريق البحثي وللحساسات والامور دي كلها. ف القرايات دي الداتا اكوزيشن سيستم اللي جمعناها، اللي هي الاسترين اللي حصل تحت الناس اللي ماشيه، خدناها وقدرنا نشوف الاسترين بتاعنا قد ايه. بس خد بالك معايا هنا، تيجي تشوف الاسترين اللي حصل تحت المشاه فرد عادي زي كده، وتشوف الاسفلت العادي اما يمشي عليه تريلا شاحنه مش بشر، تشوف الاسترين بتاعها قد ايه. يعني ده تحت حمل محوري للشاحنه 6 طن ونص، احنا عملناها عندنا في المركز. الجهاز اللي موجود على الجنب ده هنا، الجهاز ده الوحيد عندنا في المنطقه، بيختبر لك المقطع، بنشيله ونحطه على المقطع ويروح ويجي يختبر لك الشغله دي تحت 100% سيميوليشن. طب انت عايز تعمل دي ليه؟ خد بالك يا سيدي، انا هحط الشغله دي في المشاعر المقدسه وهحطها في الطرق هناك، ومش كلها انا مش ضامن ان يمشي عليها المشاة بس. عربيات الامرجنس، الشرطه، الدفاع المدني، لو حصل اي شيء هتستخدمه. فلازم انا اطلعه من المركز من عندي ايه؟ حتى في الاحمال الخفيفه دي يكون عندي ايه؟ enough support للامرجنسي فيكل. فعلشان كده اختبرناها بالاجهزه دي، بنحط حساسات واشياء ونختبر. خلصنا الجزء اللي هو في المركز، رحنا اخترنا طريق من طرق الهيئة، طريق رقم 6 بيربط بين عرفات والمزدلفة. الطريق ده حوالي كيلو وشوية وعرضه 14 متر، ورحنا قلنا احنا خلاص هنرصف فيه، ده موسم الحج الماضي. وعملنا ايه؟ قلنا يا سيدي المقاول بتاعنا ظبط لي الخلاطة وعدلتها الباتش بلانت بتاعته بحيث ان اخلط الربر واحطه in a controlled way. حطيته هنا وانتجت الخلط. طبعا في ادجستمنت للباتش سايز من 2 طن اللي مش عارف ايه علشان الدنس بتاعتها، وخدتها ورصفتها في الممشى. رصفتها، استبعدت تماما الرصاصات الكفرات، انا ما عايز اي نيدنج اكشن. خليت الرصاصات الحديد تروح وتيجي وتدك الشغله دي. عملنا عليها اختبارات البيئه كامله، نشوف هل الحجاج وهم ماشيين عليه اللي هيتأذوا من ريحه، هيتأذوا من بارتكلز، هيعملوا اي شيء. خدنا كل القياسات البيئيه عليها وقلنا ايه؟ احنا عايزين ندي للحجاج ضيوف الرحمن مزيد من الراحه. فقلنا نغطيها بلون يخلي الابسوربشن بتاع الهيت بتاعها، بحيث اما الحاج يمشي عليها يكون مور كومفورتبل اني تايم اوف ذا داي. احنا عارفين الاسفلت اللي عندنا ال5 سم ده اعلى درجه حراره بتبقى على بعد 2 سم، واحنا عملنا الدراسه دي في المملكه كلها ولقينا ان درجه الحراره على بعد 2 سم في الاسفلت العادي بتاعنا بتزيد عن الدرجه المعلنه بره من 18 ل 23 درجه. فانت عايز الاسفلت اللي انت عامله ده لراحه الحجاج ويمشوا عليه يديهم المرونه، ما يعمل لهمش ايه؟ مشكله كمان في درجه الحراره، لان ممكن الحاج يكون الله يعزك ماشي باشياء حاجات خفيفه في رجليه، فمش عايز درجه الاسفلت تبقى زي العاده تبقى 70 درجه او 75 يمشي عليها يفيل انكمفورتبل. فرحنا غطينا بالشغله دي وعملنا الممر المشاه ده الصوره النهائيه بتاعته. وقبل ما نغطيه قلنا هنعمل ايه؟ رحنا حاطين مجموعه من الحساسات تحتيه علشان نعمل مونيتورنج للحجاج نفسيهم موسم الحج اللي فات. وفعلا
عملنا مونيتورنج للحجاج وهم نازلين من عرفات رايحين في المزدلفه، وقسنا كل الانفعالات والسترين، وجالنا بوزيتيف ريسبونس من وزاره الصحه ومن الناس at the same time، لدرجه ان الحجاج كنت تشوفهم يسيبوا الممرات الاخرى وييجوا فين؟ هم مش عارفين احنا عاملين ايه. فده لتحسين جوده الحياه. صحيح احنا عندنا في وزاره النقل احنا ما عندنا الشغله بتاع الممرات قوي. احنا كنا اما طورنا دي حاطينها لممرات المشاة، بحيث الممرات في المدن وجوه النطاق العمراني، ممر ممشى الملك عبد الله عندنا في الرياض والمماشي دي نحط فيها الاسفلت، الناس وهي بتتريض تكون مور كومفورتبل. فاحنا عملنا الشغله دي بحيث ان هي تحقق لي الحاجتين، تحقق لي الراحه لضيوف الرحمن عندنا هنا، وتحقق لي ان السيارات بتاع الدفاع المدني تروح وتيجي. ما انا مش عايز اعمل مشكله يحصل امرجنس اقول له لا والله انت ما تعرفش تمشي على طريق، لا ما ينفعش. وفعلا احنا الدراسه قعدت معانا حوالي سنه وشويه، خلصنا الشغله دي وعملنا لها امبلمنتيشن، والنهارده بنتوسع فيها ان شاء الله. في موسم الحج ده هيكون في عندنا ممرات اكتر نتوسع فيها في تطبيق الشغله دي. انت مستهدف خدمه ضيوف الرحمن، انت عايز زي ما كنا بنتكلم مع الامانه ان هم حتى البلاط الاسمنت اللي بتمشي عليه ده، انك تمشي شخص على بلاط اسمنت او يركض عليه، انت عارف الجري ده بيخلي الوزن بتاعي اللي هو 90 كيلو يبقى يضاعف 4-5 مرات على المفاصل دي وانت بتركض عليه. فعشان كده كل ما كانت الابسوربت انرجي بتاعتك، الاسترين اللي دخلته في الطبقه، الابسوربت انرجي ده بيزيد، كل ما كانت مور كومفورتبل للمشاة. الشراكه اللي خرجت من عندنا مع وزاره البلديات والاسكان، جينا المركز الوطني لاداره النفايات قال يا جماعه يا بتوع الهيئه انا عندي شغله، انا عندي 24 مليون طن من المواد ناتج هدم المباني بنرميها في المرادم، فانا عايز انتوا تساعدونا انكم تجدوا منفذ للشغله دي انكم تستخدموها في الطرق عندكم. كويس. وراحوا هم عاملين استثمارات في الامانات وجايبين مستثمرين وحطوا فيها يستقبلوا المباني، ناتج هدم المباني. احنا حاولنا نجد حل ان ازاي المواد دي اوظفها بحيث ان هي تكون مواد صالحه استخدمها في طبقات الرصف. طبقات الرصف ايا كانت بقى، انا عندي قطاع الرصف بيتكون من طبقات، الجرانيولار ماتيريال والاجريجيت بيس كورس والسب جريد والاسفلت لاير. احنا قلنا لا، احنا العالم كله استخدم المواد دي في الاجريجيت بيس كورس والسب بيز اجريجيت، واستخدمها بكفاءه، بتستخدم من فتره سواء كانت دنس جريدد اجريجيت بيس كورس او اوبن جريدد. فاحنا قلنا لا، احنا ما نيجي اقول والله انا عايز اطورها واستخدمها في طبقه السب بيز او الاجريجيت بيس كورس واسكت، يبقى انا ما حلتش حاجه، انا ما ساهمتش في الحل. لان احنا عندنا الشبكه الحمد لله، المملكه رقم 1 في الكونكتيفيتي وما عندي طرق جديده بنشأها. انا كل اللي عندي صيانه. احنا في وزاره في الهيئه كل شغلنا معظمه صيانه، ال4-5 مليار اللي كلهم صيانه، قشط وإعادة سفلات، تصليحات، مش عارف ايه. فانا هجيب سبيز منين؟ قلنا لا لا لا، احنا عايزين نعمل حاجه فريده، الهيئه تتنوع، تبقى متفرده بيها. نعمل ايه؟ المواد دي نحاول ندخلها في الخلطات الاسفلتيه. خطوه جريئه، محتاجه اختبارات ودراسات كبيره، قعدنا فيها 1.5 سنة، عملنا فيها اكتر من مقاطع زي ما هنشوف دلوقتي. ايوه، الدراسه زي ما قلت المراحل اللي بتمر بيها. كويس. ده هدم المباني، ده احد زيارات الوزاره لاحد المرادم في الاحساء. احنا طبعا عندنا شراكات في الشغلانه دي مع وزاره البلديات، ورحنا عملنا شراكات مع سيرك
اللي هي الشركة والمركز إدارة النفايات والأمانات. فأنت بتروح المردم تلاقيه هو مجهز المردم بتاعه وعنده فرز جوه المردم، وبيستقبل المواد دي من هدم المباني وبعدين يكسرها وبيطلعها لك نفس اللي الكسرة بتعمله، رملة وثلاث اتمان وثلاث ارباع وبوصة ونص، وطلع لك خليط من الاي بي سي وطلع لك خليط من الصبيس. تمام. انت لو جيت انت وقلت انا مش هتعاون معاه وافتح له بوابة يصرف منها المواد دي في الكونستراكشن في الاندستري، الراجل ده بعد شوية هيقف والبيزنس ده كله هيقف، والعملية جودة البيئة عندك هتبقى مشكلة عندك، انك تاخد الشغلة دي وترميها في المرادم زي كان الأول بيحصل، ياخدها يدفنها في مكان أو يرميها في مكان تشوه البصر وتعمل لي مشكلة. لا، احنا عايزين نحولها لمواد صالحة. فرحنا جمعنا المواد من أمانة الإحساء، درجناها وعرفنا خصائصها. قلنا طيب المواد دي احنا عندنا، انا عارف اللي احنا عارفين ان هي هيبقى فيها شويه تحديات في الابسوربشن بتاعتها، الووتر ابسوربشن بتاعتها هتبقى شويه معروفه، سبيسيفيك جرافيتي بتاعتها مور اور ليس سيميلر تو ذا فيرجن اجريجيت. فبالتالي احنا خدنا المواد دي استخدمناها. ادى المركز عندنا اهو، المركز زي ما قلت احنا بندخل فيه المعدات، المركز ده كانه بتعمل طريق. حطينا الاول في الاجريجيت بيس كورس ورشينا واختبرنا الشغله دي المواد بعد ما خلطناها حطينا بالتخانات اللي هي التخانات اللي بنستخدمها في الطرق العاديه، تخطينا للشغله دي. ده صوره من المركز من بره، ودي المقاطع اللي بنعملها جوه. قلنا احنا عايزين نعمل مقاطع تجريبيه كامله. ماشي، دخلنا. احنا عندنا جهاز الاحمال المروريه ده زي ما قلت الوحيد في منطقتنا كلها، وبيعمل سيميوليشن لكل شيء يكون شاحنه عندي ماشيه على الطريق. يعني انا بقدر اتحكم في الانفليشن تاير بريشر، في اللود، في الشانلايزيشن اوف ذا لود، وندر ولا تشانلايزيشن، اعمل انفايرمنتال كنترول هنا للتمبريتشرز، احط هنا اعمل اختبار في الدراي كونديشن والويت، كل حاجه. انت ما بتسيب اي حاجه. كانك انت اما بنحاول في البدايه نختبر طريق في الشرقيه، بناخد مواد الشرقيه وناخد مواد السبخه وناخد كل ده ونعمل المواد هناك ونحطها ونختبرها بالجهاز كانك انت اختبرت طريق في الشرقيه. فالجهاز هنا ممكناته عاليه، انفايرمنتال الشامبر جوه فصممنا الخلطات الويرنج كورس والبيس كورس. شوف، دخلنا الاول عملنا اختبارات بتاعتنا بهامبورج، الاختبارات التقليديه اللي اي حد يقدر يعملها اللي عنده الاجهزه دي، وقارنا عملنا خلطات 100% فيرجن في الاساس الاسفلت 100% فيرجن، وعملنا خلطات فيها نسبه فيرجن بي بي سي 100%، 50% ار سي اي و100% ار سي اي. يعني قصدي اقول غيرنا الفاكتوريال اكسبيرمنت بتاعه الاختبارات وعملنا خلطات من دي علشان نقدر نشوف اجت كومباربل ريزلتس. حتى في الدايناميك مودرس ماستر كيرف بتاعتها ما تقدر تفرق بينهم، ما عندي مشكله خالص انك تحط في الخلطه السطحيه 30% او في البيس 30%، ان يحصل لي عندي اي مشكله في الخلطات الناتجه. يعني انت حولت هنا الكيرفات كلها الدايناميك مودلز بتاعها سيم ترند هنا في الخلطات السطحيه. فتاكدنا من النقطه دي الاول، وبعد كده رحنا في الجهاز بتاع الاتش في اس وقلنا احنا عايزين نعمل عليها اختبارات سيميوليشن للي بره. حطينا الفاكتوريال اكسبيرمنت بتاعتها بحيث تعمل سيميوليشن للاكشوال ترافيك اوتسايد. من حيث اللودز انا عندي هنا خاصيه في المملكه مش منتشره، انا عندي السنجل اكسل لودز في المملكه 13 طن، فالناحيه منه 6 طن ونص، فانت بتيجي تحط 6 طن ونص في الجهاز هنا. وعملنا مقاطع مختلفه فيها النسب مختلفه هنا وقارناها ببعض في الماشين. عملنا المقطع بالشكل ده جوه في المركز وحطينا الجهاز عليه
ومشينا الجهاز. مشي لي كده الفيديو الله يحفظك اللي في النص تقريبا لو انا متذكر كويس. الاستاذه دي راحه جايه عليها 24 ساعه سيميوليتنج للتراكس اللي عندي، وانا عامل ايه؟ حاطين، هنشوف بعد شويه هنا. شكرا. هنا اختبارات اثناء التنفيذ. انت هنا حاطط ايه بقى؟ عارف اما تودي الشخص المستشفى وحط له الحاجات كل ده، فاحنا عاملين حساسات في المقطع كله بحيث بنقيس كل شيء، بنقيس ستريس وسترين ات ذا بارم وسترين ات ذا توب. الحساسات اللي استخدمناها والداتا اكوزيشن سيستم اتش تايب، بنقيس ات ذا بارم اوف ذا اسفلت لايرز، بنقيس التمبريتشرز، بنقيس البريشر، بنقيس الموتشر كونتنت، كل شيء تحت الحمل اللي رايح جاي ده، علشان نطمن ان الاسفلت او الطبقات similar comparable to virgin. عندنا فريق متمرس في الشغله دي يركب الحساسات في المقاطع جوه المركز، وبنختبر طبعا كل شيء زي الشاحنه بالظبط. الشاحنه اللي ماشيه بره اللي هي وزنها محمله 45 طن والاكسل فيها شايل 13 طن وفي الناحيه 6 طن ونص. السترين والحاجات اللي بنقيسها من القطاع اللي هي بتديني القيم. هنا حطينا ايه في المقاطع اللي عملناها؟ شوف لي هنا، شوف هنا المقاطع اللي عملناها اهو 3. ده الريليشن شيب ما بين الراتنج، الكرايتيريا راتنج اللي احنا عاملينها في الاتش في اس في السيميوليشنز ل النمبر اوف فلويد ريبيتيشنز اللي نقلبها الايكويفالنت سنجل اكسل لودز او نقدر نعمل كومباريبل ريزلتس. طيب المرحله اللي جايه ايه بقى؟ ان احنا طلعنا رحنا عند امانه الشرقيه، هنبدا الاسبوع الجاي نعمل رصف فعلي بالشغله دي، ونفس الكلام في الامانه هنا، وعملنا مع امانه مكه المكرمه. فانك انت بتاخد المشروع لمرحله ثالثه علشان انك انت تقول والله ام فيري كونفيدنت ان هحط النسب دي وهعمل الشغله دي، وتبقى انت ساعدت الاندستري وساعدت المركز الوطني للنفايات والامانات ان هي تجد مخرج للشغله. زي ما قلت الهيئه مشكوره بتشيل التكاليف دي كلها، الحساسات والجهاز زي ما قلت الجهاز ده بيقعد على المقطع الواحد حوالي 3 شهور. 3 شهور بيكلفوا تقريبا حوالي 4 مليون 5 مليون. احنا في مرحله بقى في التشالنجز، تاهيل المرادم، تكاليف النقل، نسبه البتومين، الالتصاق، كل ده شغالين عليه. والنتيجه النهائيه من الهيئه بتوصي بايه؟ قال لك يا عم روح اعمل لي في الخلطه السطحيه 30% في النطاق العمراني، وجوه النطاق العمراني 50، وكمل. فاحنا في المرحله الريال امبلمنتيشن في الفيلد. علشان ايه؟ معلش يعني الوقت عشانه محدد، فيه كلام كتير، بس فاحنا في مرحله الامبلمنتيشن في الفعلي. الامانه الهيئه بتعمل ابحاث تطبيقيه، يعني هي بتعمل دراساتها وتنفق عليها وعندها فريق بحث وكده علشان تساعد المجتمع، تساعد ترفع من جوده الحياه. دولا ليسوا هم الوحيدين عندنا، لكن اما تيجي تشوف تلاقي الهيئه احنا عندنا في المركز شغالين في حاجات كتيره. هنا في الشغله دي احنا في السيلف هيلينج اسفل، كولر ده اسفل، كل دي مشاريع مفتوحه حاليا. انك انت ازاي تطور من الشغله بالدراسات. فدي جزء من البروجرام بتاع المركز من الهيئه. المركز اللي على راسه المهندس العباس المدير العام، فشغالين في الشغله دي. عندنا فريق بحث متكامل. المركز تقريبا 53,000 متر مربع لو انا فاكر الرقم، يعني مركز يونيك. الله يعطيكم العافيه.
شكراً دكتور حسين. وأود أن أتوجه بجزيل الشكر والامتنان لجميع المتحدثين والخبراء الذين شاركوا معنا في الملتقى. لقد كان حضوركم ومساهمتكم القيمة مصدراً مهماً لإثراء هذا الملتقى ورفع مستوى النقاشات العلمية والتقنية حول مستقبل صيانة الطرق في المملكة. ونحن واثقون أن توصياتكم وملاحظاتكم ستسهم بشكل كبير في تطوير استراتيجيات وسياسات فعالة للمستقبل. مرة أخرى نشكركم ونشكر الحضور على وقتكم وجهودكم، وندعو الجميع لتناول وجبة الغداء. شكراً لكم.